pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Naimbag nga aldawyo, Nanang. Maureen? Dakayo ketdi met, kasla nakakitakayo iti al-alia. Siak daytoy, ti kapipintasan nga anakyo. Dimo met ngamin impakpakaammo nga agawidka gayam ita. Kellaat ngamin ti panagawidko, Nanang. Kaano nga agsublika idiay Baguio City ngay? Mano nga aldaw ti bakasionmo ditoy lugartayo? Saanakon nga agsubli idiay Baguio City, Nanang. Ania? Saanka nga agsubli, kunam? Kasano ngay ti trabahom idiay? Awanen trabahok idiay, Nanang. Nag-resignakon. Diyo kadi makita dagiti gamit nga inyawidko? Ayna wow! No awanen trabahom idiay, pagtrabahuam ngaruden ita. Awan met mayat a pagtrabahuam ditoy lugartayo. Aguray man pay dayta a trabaho, Nanang. Agrelax man pay datao. Awatem ti cellphone-mo. Adda umaw-awag kenka, anakko. Asino dayta, Nanang? Diak ammo a. New number met. Sungbatam tapno maammuam no asino. Itay pay nga agun-uni ta cellphone-mo. Amangan no daydiay manen a baket ti umaw-awag. Asino a baket? Diay am-ammok a baket a, Nanang. Ala, mudtoy dayta cellphone ta i-cancel-ko ti awagna. Apay ngamin a dimo sungbatan? Amangan no napateg ti ibagana kenka. Ay, awan lat ammok dita, Nanang. Pagsasawannakto manen dayta a baket. Apay koma a pagsasawannaka ngay? Adda kadi atrasom kenkuana? Ayna wow, awan a. Apay ngarud a kasla adda pagbutbutngam? Dimo pay masungbatan ti awagna. Wenno, kayatmo, ta siak ti makisarita kenkuana? Ay, saanen, Nanang. Diyo ammo ti ugali daydiay a tao. Adtoyen ti gatgatangam a sabon, Chris, kasinsin. Agyamanak, kasinsin Olen. Mabalin ti agsaludsod, kasinsin? Maipapan iti ania ti saludsodem? Naranaak ngamin ni Maureen a nobiam idiay paradaan idi naminsan. Ket, adda kadi parikut? Awan met ketdi. Masdaawak laeng, ta kellaat met ti panagawidna. Idi pay naminsan nga aldaw a nagawid, kasinsin. Adda nakakarton nga inyawidna. Dagiti usarna daydiay, kasinsin. Nag-resign ngaminen iti trabahona. No kasta, saanen nga agsubli iti pagtrabtrabahuanna? Saan kano metten, kasinsin. Ay, ket ibirokam ngaruden iti trabahona a. Agsapsapul ni Auntie Melding iti cashier ket. Imbagakon kenkuana, ngem dina met kayat ti ag-apply. Ania? Aginana kano pay, kasinsin. Nabambannog siguro daydiay iti trabahona isu a kasdiay. Kayatna met ti aginana. Good afternoon, Olin. Kasta met kenka, Angelica, my dear. Saanak a gumatang, friend. Immayak laeng ta agpatulongak koma kenka. Ania ti maitulongko kenka ngay? Amangan no adda am-ammom a kayatna ti agpa-nail extension, friend. Ay, sayang. Ni Mina koma, ngem nagpa-nail extension met gayamen idiay sentro. Ay, sayang. Naladawak gayam no kasta, friend. No kayatmo, i-send mo ti sample designs mo, ta i-post ko iti Facebook. Siguradoka, friend? Siempre, a. Kayatko met ti makatulong kenka. Ala man ngarud, tulongannak, ta isu pay nga igatangko iti masapsapulmi kada nanang. I-send mo ita met laeng, tapno maipost ko. Bisiak man ngamin inton madamdama. Sika met gayam dayta, Olen. Siak met ngamin. Itay pay a kitkitaenka. Saanak la nga immasideg kenka ta nakababain met. Apo, nagdakkelen ti nagbaliwam. Ha? Kitaem a ket unnat ti buokmo, ken napudawka. Saan a kas idi nga agpapadatayo a nagngingisit. Ayna wow. Siempre met, a. Masapul nga aywanantayo ti bagitayo tapno saantayo nga aglanglanga a lusiang. Ay, wen gayam, nakitak ti impostmo. Interesadoak nga agpa-nail extension. Negosio ti gayyemko daydiay. No interesadoka, mabalin nga isu ti i-message mo. Isuna laeng ta amangan no adayo ti balayda. Saan met unay. No kayatmo, ibagak ta agsabatkayo iti store-ko. No interesadoka nga agpa-nail extension, a? Ay, wen, siguradoak, bakla. Ibagamto kenkuana a kayatko ti agpa-nail extension. Ngem iti store-mo koma a tapno as-asideg. Okay. Dimo liplipatan nga ibaga kenkuana, a. Mano ngaminen ti bayad ti serbisiom, Angelica? Adda 250, adda 350, ken adda met 500. Depende iti disenyo, madam. Ay, nawaw. Mayat a. Nalaka laeng gayam. Wen a, ta mangrugrugiak pay laeng met. No idiay Baguio City ngamin, ket nangina sika. Ay, wen a, talaga a nangina idiay. Nangruna no expert ti mangaramid. Ay, wen gayam. Adtoy ti pagpiliam. Agpilika iti disenyo a kayatmo, ta rugiantan. Ay, kayatko ti kastoy. Ngem mabalin a nalabbaga ti kulayna? Mabalin latta met, madam. Daytoy ngaruden. Mano ngay ti bayadak? Uray 350 laeng. Komplikado met ngamin ti kastoy a disenyo. Okay. Diay nalabbaga ti kayatko, a. Kasta met la a disenyo. Masukatan laeng ti kulayna. Okay, madam. Agrelax ka ngaruden, ta rugiantayon. Adda met electric fan ditoy, no kasapulanyo, friend. Saanen, friend. Sakto laeng met ketdi ti pudotna ditoy. Oh, adda ita, Madam Maureen. Panagkunayo kadi ket mabalinen dayta? Ay na, magustuak la unay ti disenyo ti kukok ita. 350 laeng met, madam. Exact amount koma. Okay, mabiit laeng ta iruarko ti 350 a bayadko. Aha. Ne, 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 ne. Apay ngay, awan met gayam ti pitakak ditoy bagko. Ay, nalipatak metten. Ay kua, no kayatyo, madam, mabalin met a sumurotak idiay balayyo. Ay, saanen, mabannogka laeng no kua. Ay, ket kasano ngaruden nga iti bayadyo, madam? Ammokon, itedmo ti GCash number mo, ta i-send ko laengen iti GCash mo ti bayadko. Kaano ngarud a maisendyo, madam? I-send konto a, apaman a makaawidak. Okay, madam. Urayek ngarud ti isendyo. Okay. Diyo liplipatan a, ta talaga a kasapulak met ti kuarta, madam. Wen, awan pagdanagam, ta saanko nga itarayan ti 350. Nagpintas metten ta kukom, anakko. Daytoy ti kunada a nail extension, nanang. Nangipaaramidam met iti kasta? Ni Angelica, dita kabangibang a barangay. Ah, napanka gayam idiay? Saan, nanang. Nagsabatkami dita istor ni Olen a gayyemna. Mano ngay ti kasta? 350 laeng, nanang. Ania't makunayo ngay iti nail extension ko? Napintas kadi met laeng? Bagayko kadi? Bagbagaymo la unay, anakko. Talaga a mahiligka met iti kakasta. Wen a, masapul nga aywanantayo ti bagitayo tapno saantayo nga aglanglanga a lusiang, nanang. Ania ti ar-aramidem ditoy sentro, Angelica? Adda klientek ditoy, friend. Aya? Wen, kagapgapok laeng dita shopna itay. Ay, ket nasayaat a no adda met laeng customer mo. Wen a, friend, isu pay met ti ibayadna kaniak. No agbalinkanto nga expert, nayonam ti singirem kadakuada, tapno worth it met ti bannogmo, a? Nakitak ngamin ti singsingirem, ket nalaka, friend. Wen, friend, nayonakto daydiay inton expertakon. Wen gayam, nagbayad kadin ni Maureen kenka? Saan pay ngarud, friend. Ay, nawaw, makalawasen ti napalabas, a. In-message ko, ngem saan met nga ag-reply. Dimo impadas ti napan idiay balayda? Kinapudnona, friend, dimmagasak idi naminsan ta adda klientek a kaarrubada, ngem awan met ni Maureen. Di met rummuar uray nakapigpigsa ti pukkawko. Ne, ibagam a ta agbayad metten. Amangan no inton madamdama ket malipatanna nga adda utangna kenka. Ania't masapulmo? Adda kadi ni Maureen, Nana? Awan ti anakko ditoy, adda napananna. Apay koma? Ay kua, pakibagaman ta agbayaden, Nana. Ay nawaw, adda utangna kenka aya? Adda, Nana. Dina pay ngamin inted ti bayadna para iti nail extensionna. Ay, ket i-text mo a. Ay, Nana, idi pay nga ite-text ko ti anakyo, ngem saan met nga agrep-reply. Busy la ketdi daydiay. Pakibagayonto man ta agbayaden, Nana. Isu pay met koma diay 350. Naa, ibabainmo ti anakko para iti 350 pesos laeng? Ay, saan met nga iti kasta, Nana. Immayak ditoy tapno makisarita iti nasayaat kadakayo. No agsasaoka, ket kasla adda kayatmo a sawen. Saanko nga intension ti makiapa, Nana. Immayak ta kasapulak ti bayad ti anakyo. Saan met a mabalin a thank you ti bayadna, ta adda met gastosko idiay, ken napan met ti mano nga orasko, Nana. Asino ti immawag, Maureen, anakko? Ti gayyemko, Nanang. Ania ti imbagana kenka? Kasla serioso ti panagsaritayo itay. Adda kano pagtrabahuanmi idiay Manila, Nanang. Ay, nawaw. Agtrabahoka ngarud idiay Manila? Wen, Nanang. Dimo kayat ti agtrabaho ditoy aya? Mano laeng met ti tangdanko no ditoy ti pagtrabahuak. Ngem dakdakkel met ti gastos idiay Manila no agabangka pay. No siak ti saludsodenyo, kaykayatko ti agtrabaho idiay Manila, ngem ti agtrabaho ditoy lugartayo. Kaano ngarud a mapankayo idiay? Urayek ti text ti gayyemko, Nanang. Imbagak laeng kadakayo tapno ammoyo met ti plano. Nagbayaden ni Maureen? Saan pay ngarud, friend. Diak ammo a no imbaga ti inana a napanak idiay balayda idi naminsan. Ay, nawaw. Saan pay a nagbayad ket nagpa-Manila metten? Ha? Ania't kunam, friend? Nagpa-Manila ni Maureen? Wen, idi pay maysa nga aldaw a. Ay, nawaw. Ania't aramidenna idiay Manila ngay? Idiayen nga agtrabaho, friend. Na, kasano ngaruden ngay a masingirko ti utangna no nagpa-Manila met gayamen? No i-message ko met, sigurado a dinak manen replyan. No ammok la saan pay a nagbayad kenka, siak la koman ti nangsingir kenkuana. Ay, sapay kasdiay met ni nanangna. Madi ti tonona no kasta a makisaritaak wenno agpatulongak kenkuana. Maysa met daydiay a Nana Cory. Konsentidor met ngamin. Ay, nagrigaten aya ti kastoy. Siak payen ti agpakpakasi kadakuada tapno agbayadda laeng. No siak ti mauma, ipuskon a talaga ti panagruprupada. Nakitak ti impostmo, friend. Para makita no ania ti aramidenda, friend. Sigurado nga agbain dagidiay nga agina. Hay, rumbengna laeng nga agbainda. Para 350 pesos laeng, estresandak ketdin nga agsingsingir. Saan met a mabalin nga ilibrek ti serbisio kadakuada. Awananka iti bain, sika a babai? Ay, nawaw. Apay aya, Nana? Para 350 pesos laeng, ipostmo ti anakko. Wen a, ta dina met ngamin kayat nga agsaritakami iti Messenger. Isu nga iti Facebook lattan ti pagsingirak. Ibabainmo met ti padam a tao. Ay na, Nana Cory. Saan a maibabain ti anakmo no ammona met ti responsibilidadna? Ha! Dika makibiang, sika a bakla. Diyo ngamin konsentien ti killo nga aramid ti anakyo, ta pamiliayo met laeng ti ibabainna iti kasta nga aramidna. Ken tapno awanen ti adu a sao, dakayon ti mangbayad iti utang ti anakyo, Nana. Ay saan! Apay koma a bayadak? Ania't ammok dita ngay? Amangan no luklukuennak laeng. Amangan no nabayadanen, ngem kayatyo laeng manen ti agsingir. Ay na, adda nag-message kaniak, friend. Asino, friend? Aduda, friend. Adda landlady, gayyem ken katrabahuan ni Maureen idiay siudad. Ania? Nakitada ti postko nga utangna ket naibagada nga adda kano met utang ni Maureen kadakuada. Adda pay abangna a dina binaybayadan. Ania? Talaga ngarud a modusna ti kasta. Ni nanangna met, konsentidora met. Hay, maawatak itan no apay a kellaat ti panagawidna idi. Adda met gayam itartarayanna. Unayen dayta a nobia ti kasinsinko. Ammo ngata ni Chris ti kasta nga aramid ti nobiana? Dayta ti diak ammo, friend. Ngem kasaritakto ti kasinsinko no umay manen. Ibagamto ken ni Chris ta i-remind-na ti nobiana nga agbayad kaniak. Wen, friend, ngem ania ngay ti naibaga dagiti nakautangan ni Maureen? Diay dadduma, small amount kano met ketdin. Ngem dakkel ti balance-na iti landlady-na. Amangan no umayto agreklamo daydiay. Ay wen, tulongam ida, friend, tapno adda pagnakman ni Maureen. Isuna laeng ta adda met idiay Manila ni Maureen. Sigurado nga addanto manen aldaw nga agawid daydiay ditoy lugartayo. Kasinsin Chris, bagbagaam man ti nobiam. Apay ni Maureen? Adu met gayam ti utang daydiay a babai. Scammer. Utang? Saanna binayadan ti 350 para iti nail extension-na. Ania? Saan laeng a dayta. Intarayanna ti landlady-na idiay Baguio. Ken adda dagiti gagayyemna idiay a nakautanganna. Nakadamagam met iti dayta, kasinsin. Kastoy ngamin, impos ni Angelica ti nobiam, ta dina kayat ti makisarita. Idi kuan, adda kano met dagiti nag-message kenkuana nga adda atraso ni Maureen kadakuada. Modusna gayamen ti kasta. Naglokon daydiay a babai. Palagipam ti nobiam tapno agbayad metten. Ken panunotam a naimbag no maanusam pay ti kasta a klase ti babai, insan. Sa pay konsentidor met ti inana. Agyamanak, ta sinungbatam ti awagko. Nagaatiddog metten ti text-mo kaniak. Wen a, ta kasdiay met ti madamdamagko maipapan kenka. Ania ti kayatmo a sawen? Adda met gayam utangmo nga itartarayam. Ay nawaw, utang met nga ibagbagam. Awan ammok dita ania. Binayadakon ti 350 ken Angelica. Ngem diay dadduma, nangruna ti abangmo idiay Baguio. Bayadam koma metten. Ni, kasano a naammuam ti maipapan iti dayta a banag? Saanen a napateg no kasano a naammuak. Ti kayatko ita ket bayadam dagidiay. Apay met ngamin a pakibiangam ti maipapan kadagita a bambanag, ket nobioka laeng met? Wen a, ta diak kayat ti babai a kasta ti ugalina. Sakitton ti ulo no kua. No dimo kayat, di ag-break-tan. Ha? Dayta laeng aya? Ania? Kasaritayo koma diay anakyo, Auntie Cory. Apay ngamin a pakibiangam ni Maureen aya, sika, Chris? Concern-ak laeng met kenkuana, ta nobiak daydiay, Auntie. Wen, sika ti nobiona, ngem nobionaka laeng. Saannaka nga asawa, tapno agkasta-kastaka. Ay, nawaw. Ita pay laeng, ket napaneknekakon a saanka a maibagay iti anakko. Dikay koma agbalin a konsentidor, Auntie. Ag-break-kay laengen iti anakko. Ibagakto kenkuana, ta i-break-naka. Saan a kasta ti galad ti lalaki a kayatko para kenkuana. Ania? Dimo ammo nga isakit ti anakko. Imbes a protektaram, kasta ketdin ti panagsasaom kaniak ita. Protektaran? Apay koma a protektarak? Ket isu met ti adda atrasona. Talaga nga ibagak ken Maureen nga i-break-nakan. Awan pay serserbim met a lalaki. Adda kadakayo dayta, Auntie. Ay, wen gayam, binayadakon ti 350 nga utang ti anakyo ken Angelica. Dayta 350 pesos laeng ti pagpupudotam. Saan laeng a ni Angelica ti nakautanganna. Aduda pay, isu a big deal dagita kaniak, Auntie. Pumanawkan iti sangoanak. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Sika met gayam ti nangbayad iti 350 nga utang ni Maureen, Chris, kasinsin. Binayadakon a, tapno malpasen. Ay, nawaw. Apay a binayadam ket in-break-naka kano met? Pudno kadi? Wen, naki-break ngarud kaniak. Ket, kumusta metten ti riknam ita? Nasakit ti kasdiay nga inaramidna. Panunotem a sakit ti ulo ti babai a kasdiay, no bilang man ta isu ti maasawam. Kaasikanto a mangbaybayad iti utangna. Wen met ketdi a, kasinsin. Scammer met gayam diay nobiam. Diay katugangam, tubim, konsentidor met. Anianton ngay ti pagbanagam no kasta laeng? Ay, wen gayam, napan kano ti landlady diay barangay hall itay. No kasta, agsasaritada? Wen kano, ta masapul a bayadanna ti abangna. Naurnong kano ngamin. Agraman bayad ti silaw ken danum. Makaammoda metten nga aginaa. Awanen bibiangko dita. Agawidka man pay, Maureen. Apay nga agawidak dita, Nanang? Agawidka a ta sanguem ti landlady a nakautangam. Ania? Agawidka ta sanguem ida. Sulbarem ti parikut nga inaramidmo. Ta no siak, diak ammo ti isungsungbatko kadakuada. Kasano a nabirokanda ti lugartayo, Nanang? Diak ammo a. Basta agawidkan, ta nay, maestresak la unayen ditoy. Parikut met ti imbatim kaniak. Ngem, Nanang. Agawidka ditoy tapno makapagsaritakayo. Ta no saan, mapanda dita ayanmo ita. Ad-adda a mapabainanka no saanka nga agawid ditoy lugartayo. Ay, nawaw! Dimo konsentien ti madi nga aramid ti anakmo. Isurom ketdi ida iti nalinteg a dalan, tapno awanto ti pagparikutam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Baket? Agpakadaakon tapno saanak a maladaw iti flight ko. Asino ngay ti kaduam nga agbiahe, lakay? Ni Manong George. Anusanyo pay laeng kadagiti ubbing ti agnaed ditoy balay ni Nanang, a. Mayat met laeng no ditoy ti pagnaedanyo, tapno adda kadua ni Nanang. Wen a, ania ngay ngarud ti maaramidak no kasta ti desisionmo? At least ditoy, kompleto ti kasapulanyo ken nalawa ti paraangan. No agawidkayo ngamin iti ayan ni Tatang, nalipet met idiay. Awan pagay-ayaman dagiti ubbing. Agrubbuatkan, anakko? Ay, nawaw. Nakariingkayo met gayam, Nanang. Saankay a riniing itay. Ta ammok a napuyatkayo a nagbuybuya. Okay laeng. Agan-annadka a kanayon idiay, anakko. Dika agbisbisin. Wen, Nanang. Ken dimo liplipatan ti umawag no kasta nga awan trabahom. Wen, Nanang. Baket? Naku, makaammokayo metten ditoy balay. Diyo baybay-an dagiti ubbing. Sige. Ag-text-kanto no nakadanonkayon idiay Manila. Nag-flight met gayam ni lakaymo a Luna. Wen, Tatang, idi pay napan a lawas. Ket apay a kasta ngay? Kasla saanka a naragsak? Maasarak ngarud iti katugangak, Tatang. Apay ti katugangam? Ania ti basolna kenka? Hay, diak man ammo. Ngem napudot ti darak kenkuana. Nay, apay bay? Iti ania a gapu? Saanak a komportable no isu ti kasangsangok. Ay, nawaw. Naganuska a ta balayda ti pagnanaedanyo kadagiti annakmo. Ken maysa pay, nasingpet met ti katugangam ket. Sigurado a tumangsit daydiay a baket, ta nagabroaden ti anakna. Panagkunak ket saan met a kasta ti ugali diay katugangam. Saanyo ngamin a kabbalay, isu a diyo ammo, Tatang. Ket no dakkel ti maitultulong ni abalayan Fidela kadakayo iti asawam, dimo mailibak dayta, ta makitkitami, anakko. Nagsueldokayo kadin, lakay? Wen, baket. Ket adda impaw-itmo? Ay, nawaw. Siempre met a. Saanko a malipatan dayta. Nasayaat met ngarud no kasta. Mano ngay ti impaw-itmo? Impaw-itko ti bua sueldok, baket. Inayonmo iti savings tayo iti dadduma. Okay. Ay, wen gayam, dandani malipatak nga ibaga kenka. Ti ania? Ikkam man ni Nanang iti uray 2,000 laeng. Ni, an-anuen ni Nanang ti kuarta aya? Saan met nga isu ti aggasgastos ditoy balay. Tapno adda met igatangna kadagiti masapsapulna a. Ah, okay. 2,000 laeng ti itedko a, ta siak met ti gumatgatang iti kankanenmi. Gumatangak man iti sabon, Lani, nakkong. Ania a sabon ti kayatyo, Nana Fidela? Ti sigud a gatgatangek a, Nabanglo ngamin daydiay, ken isu met ti kaalaak a sabon. Shampoo-yo ngay, nana? Saankay a gumatang? Ay, wen gayam, naibus met laengen ti shampoo. Ikkannak iti tallo a sachet laeng. Ti sigud met laeng kadi a gatgatangenyo, nana? Wen, nakong. Nayonam met laengen iti conditioner. Igatangko man iti masapsapulko ti impaw-it ti anakko. No kasta, adda impaw-it ni Renz kadakayo, nana? Adda, nakko. 2,000 ti inted ti manugangko kaniak, ta isu kano met ti imbilin ti anakko. 2,000 laeng, nana? Umanay met ketdi ti 2,000 kaniak, nakko. Ni Alona met ti makaammo iti pangkusinami. Dayta laengen sabonko ti gatangek, ta saanko met a kaalaan ti sabonna. Ay, wen a, nana. Nakitak ti inorderna a sabon, ket orange met ngamin. Dagiti met ubbing, body wash ti us-usarenda. Diak met kaalaan daydiay, isu a gumatangak lattan iti para kaniak met. Adda ginatangko a litson manok, Alona, anakko. Ay, nawaw. Apay a gimmatangkayo pay la ngamin? Okay laeng, ta sagpaminsan met, saan a kanayon. Gastador met daytoy a baket. Dina ammo ti agtipid. Apay a mingmingmingannak a kasta? Ah? Ay, ikua. Naawatyo ti pensionyo aya, nanang? Wen, isu ti inggatangko iti litson. Ti kuarta ngay nga inted ni Renz kadakayo, naibusan? Adda pay nabati, nakkong. Ay, kuna la ketdi a no naibusen daydiay. Ay, ti sabon nga adda iti banio, ginatangyo daydiay? Wen, sabonko daydiay. Ay, nawaw. Apay a gimmatangkayo pay laeng ngamin, ket adda met ginatangko. Diak met kaalaan ti orange a sabonmo. Sa ket nangina met ta sabon a ginatangyo. Mano a bulan met ketdi a mausarko dayta, ta siak laeng met ti mangus-usar. Talaga met daytoy a baket a. Gastador ti awanan bain. Nakitak a nagturong ti katugangak ditoy istormo, Lani. Ay, nawaw. Ania koma ita no immay ni Nana Fidela ditoy istorko? Sipsiputam sa met ti garaw ti katugangam. Ania manen ti ginatang daydiay a baket? Sabon ti plato, ta awan kano metten sabon ti platoyo. Sabon laeng ti ginagarana ditoy istormo? Wen, apay aya? Ha? Ay, awan met ketdi. Kayatko la a maammuan. Ha? Adda parikut? Ah, ay kua. Kaslaka met ngamin imbestigador. Dayta agim-imbestiga no ania ti ginatang ni katugangam ti ar-aramidem. Ket mabalin met nga isu ti pagsaludsodam. Ay, awanen bibiangmo no maipapan iti dayta a banag. Naa, sapay kasta ti tono ti bosesmo. Diak magustuan. Naa, nabayagen nga agkakaarrubatayo. Kastoy a siguden ti panagsasaok. Gayyemka man wenno saan. Delivery rider daydiay a. Ania ti immayna in-deliver, nanang? Ti inorderko iti online, nakong. Ay, nawaw. Nag-orderkayo iti online? Wen, nag-orderak man iti pajama ken blouseko. Tila adda a gatgatangen met daytoy a baket. Adda parikut? Ha? Ay, awan met ketdi, nanang. Mano ngay dayta pajama ken blouse? Mano ti binayadanyo? 350 laeng, nakong. Dua a pares daytoyen. Nagadu a lupotyo dita. Kayatko met ti sabali a disenyo a. Tapno adda met pakalaglagipak iti kuarta nga inted ni Renz kaniak. Ah, no kasta, ti gayam kuarta ni Renz ti inggatangyo. Wen, nakong, 350 laeng met ketdi. Adda pay nabati iti intedna a kuarta kaniak. Gatang a gatang met daytoy a baket. Dina mapanunot a kaasi ti anakna nga adda idiay abroad. Adda kadi ibagbagam, nakong? Ah? Ay, kua, awan, nanang. Dimo koma ikkan iti dakes a kaipapanan ti panaggatangko, Alona. Nagpasentroka met gayam manen. Napanko innala ti impaw-it ni lakayko, tatang. Kitaem a, uray adda ipawpaw-it ni lakaymo, agtipidka latta, anakko. Ket isu met ti ar-aramidek. Sipud nag-abroad ni Renz ket agtiptipidkami. Daydiay laeng met a baket ket ti gastador. Ay, nawaw. Asino a baket? Asino koma pay ngay, Tatang, ti katugangak a, ti la adda a gatgatangenna daydiay. Dina ammo ti agtipid. Kas iti ania? Lupot, sabon, kumkumporme, Tatang. Ti napateg a ket saan a dawat a dawat kenka. Hay, maasarak ngarud, ta 2,000 ti bingayna tunggal agpaw-it ti anakna. 2,000 laeng gayam. Ania la unay aya ti pagsaksakitan ti nakemmo dita? Kumustakan, anakko? Nasayaatak laeng ditoy, Nanang. Awan trabahoyo ita aya? Awan, Nanang. Addakami iti ruar ken Manong George. Kitaek man ta ayanyo? Adda ita, Nanang. Nagpintas ania? Wen ngarud, nadalus ti aglawlaw. Ditoy met ti tambayanmi no kasta nga awan trabahomi. Kaanonto met ngata a makapasiarak dita? No makaurnongtayonto, Nanang. Kaanonto ngay dayta? Ay, wen gayam, agyamanak iti ipawpaw-itmo a kuarta kaniak a anakko. Awan aniamanna, Nanang. Kitaenyo laeng a, ta diyo walwaldasen ti kuarta. Ay, saan, anakko. Ammok ti rigatmo dita abroad. Agyamanak no kasta, Nanang. Ay, wen gayam, kaano nga agbakasionka? Inton sumaruno a tawen pay siguro. Ay, nawaw, mabayag pay met gayam. Kasta talaga, Nanang. Saan a mabalin nga agbakasionkami no kaano a kayatmi. Sige, urayenmi lattan ti panagbakasionmo, anakko. Agan-annadka a kanayon dita. Aniat kayatyo a kanen, Tatang? Agpilikayo. Nay, nangina met gayam ti makan ditoy. Ania a nangina met nga ibagbagayo? Sakto laeng met. Kunak man no agtiptipidkayo. Wen met ngamin. Agtiptipidkayo, kunam, ngem ilibrenak iti kastoy a restaurant. Ay, nawaw, agpilikay ketdin tapno makaordertayo. Ammoyo met nga adda dagiti annakko nga agur-uray kaniak. No intugotmo koma ida, agraman ti katugangam tapno maramananda met ti makan ditoy, di nasayaat koma. Saanen a, ta adda met kuarta ti katugangak. Adda ngarud it-ited ni Renz kenkuana. Ania? Ay, Tatang, tunggal agpaw-it ni Renz ket kanayon a mairanod ni nanangna. Saan met siguro a dakes no ilibrekayo met iti kastoy a restaurant. Agtiptipidkami kunkunam, ngem sabali met ti ar-aramidem. Gumatangak man iti itlog, Lani. Itlog laeng ti gatangem? Wen, lima a piraso, ta isu man ti sidaenmi. Masapul nga agtipidtayo ta ni, krisis metten. Ay, wen a, masapul nga agbalintayo a praktikal. No siak, praktikalak a tao. Ammok ti agtipid. Saanak a kas iti katugangak a gastador la unay. Ha? Ne, aniat kunam? Ay sus, law-ankon. Gastador ni katugangam, kunam? Ah? Ay, wen met. Diyo madlaw aya? Sobra ti kinagastador daydiay a baket. Nanang, kunam met kenkuana a, ta asawam met ngarud diay anakna. Nagadu la ketdin nga ibagbagam. Itedmo ketdin ti itlog a gatgatangek. Agistambayak man pay ditoy istormo, Lani, nakkong. Sige laeng, nana. Napudot met ngamin ti ulo ti manugangko. Nakitana la a gimmatangak iti kurtina. Ket no nasakit sa met ngamin ti nakemna kadakayo, nana? Ania? Apay, diyo madlaw aya? Diak koma kayat nga ibaga daytoy kadakayo, ngem panagkunak ket masapul a maammoanyo met, nana. Ti ania? Tunggal umaykayo gumatang ditoy istorko ket umay met agsaludsod ti manugangyo. Apay kano met? Awan met dakes nga ar-aramidek. Diak man ammo, nana, ngem dayta ti pudno. Agim-imbestiga no ania kano ti immayyo ginatang. Kasta met laeng ti ar-aramidenna tunggal adda makitana nga ipadeliverko idiay balay. Agsaludsod a dagus no ania kano. Imbestigador dayta a manugangyo, nana. Kalpasan ti panagimbestigana, is-istoriaennakayo manen. Hay, anian ti kasta a galad ti maysa a manugang? Ipagarupna siguro a walwaldasek ti kuarta ti anakko nga asawana a. Ket no 2,000 laeng met ti it-ited ni Renz kadakayo, nana. Ken awan dakesna no gatangenyo dagiti kayatyo a gatangen. Ngamin, adda met pensionyo. Talaga laeng ketdi a managdakdakes dayta a manugangyo. No adda parikutmo, idiretsom kaniak, Alona. Ay, nawaw. Apay kadi, Nanang? Ania diay nadamagko nga agim-imbestigaka kano? Agim-imbestiga? Asino met ti nangidanon kadakayo? Ni Lanay, ken dagiti dadduma nga adda istorna. Ania? Nagistoria dagidiay a tattao kadakayo? Wen, ket naibagada a tunggal gumatangak iti istorda, agimbestigaka kano. Mapanmo salsaludsoden no ania ti ginatgatangko. Ay, ibagak man laengen ti makagapu. Narigat no agul-ulimekak. Inaramidko ti kasdiay, ngamin, makitkitak a gastadorkayo la unay. Gastador? Wen met, komporme ti gatgatangenyo. Ammok no ania ti ginatgatangyo dita istor, Nanang. Agraman ti kankanenyo idiay ruar. No kasta, talaga nga agim-imbestigaka? Kasta unay ti panagtiptipidko. Sa ita, ti la adda a paggasgastosanyo. Tapno ibagak kenka, saanak a gastador. Gatangek ti maysa a banag no ammok a kasapulak. Saanko a walwaldasen ti kuarta ti anakko. Papananyo kadagiti appok ngay? Agawidkami iti ayan da tatang. Ay nawaw, ipanawmo dagiti ubbing? Ammo kadi ni Renz? Saanen a masapul a maammoanna. Ibagakto laengen no kua. Saan koma met a kasta a. Awan met dakes nga ar-aramidek kenka. Saanak ngaruden a komportable ditoy a balay, ken diak kayat ti kabbalay a gastador. Ay ket adda kenka dayta a. Ipilitmo met a gastador da tao, uray saan met. Ay wen, talaga a siak ti agdesision para kadakami iti annakko. Saan a mabalin a dakayo. Saan met a mabalin a ni Renz. Ay nawaw, nagsangsangitkayon sa met, nana. Madlaw kadagiti matayo. Bastos met ngamin daydiay a manugangko. Ti kadi manen imbestigador a manugangyo, nana? Ania manen aya ti inaramid daydiay nga Alona kadakayo? Diak ammo no apay a kagurguranak la unay. Amangan met no saandakayo a kayat a katugangan isu nga uray bassit laeng a banag ket big deal metten kenkuana. Ay, makapasangit sika. Di met agbain daydiay a babai. Ammona a makikabkabbalayda laeng. Diak ammo a tunggal garawko ket sipsiputanna met gayamen. Agim-imbestiga, isu nga ammona amin nga ar-aramidek, agraman dagiti gatgatangek. Imbestigador la ngaruden, managsiput pay, nana. Panagsasaona pay la ngamin ket madlawen a natangsit. Impanawna pay ngarud dagiti appok. Ne, sadino ngay ti napananda, nana? Agawidda kano iti ayan ni tatangna. Ay, nawaw. Wen, anakko, impanawna ngarud dagiti ubbing. Unayen ni baketko. Napudot ti ulo ti asawam kaniak. Apay nga ita laeng nga ibagayo kaniak a kasta gayam ti mapaspasamak? Wen a, ta diak kayat nga agapakayo gapu kaniak, ngem aglablabes met ngaminen, anakko. Kuarta man siguro ti makagapun. Kuarta ti maysa, anakko. Sakitenna ti 2,000 nga it-itedmo kaniak. Isu a daydiay. Sangkaistoriana a gastadoraak, nga uray saan met a pudno. 2,000 laeng met ti it-itedko, nanang. Ken maysa, ammona met nga adda pensionyo. Ania koma ti bibiangna no adda met kayatyo a gatangen para iti bagiyo? Dika lattan mangted kaniak, anakko. Diak kayat ti riri. Kasaritakto ni baketko, nanang. Dimo ap-apaen a. Makisaritaka iti nasayaat kenkuana. Hello? Impanawmo met gayam dagiti ubbing. Dimo pay met impakpakaammo kaniak. Ay wen, addakami ditoy ayan ni tatang ita. Aniat parikutmo aya? Parikut? Ti istoria ni nanang ken dagiti kaarrubatayo idiay, ket sipsiputam kano tunggal garaw ni nanang. Ibagbagam kano pay a gastador daytoy. Pudno met, lakay. Gastador ni nanang, ti la adda a gatgatangenna. Ti napateg ket kuartana ti gasgastosenna. Saan a dumawdawat kenka. Saan met ketdi nga masiksikuranak ngarud a makakitkita. Diak kayat ti kasta, a. Ania? No awan met dakes nga ar-aramiden ni nanang kenka, dika koma agbalin a natangsit a manugang. Nakababain. Iti amin a manugangna, sika laeng ti kasta kenkuana. Ania? Naglawag a sika ti ayan ti biddut, anakko. Ay, nawaw, siak a kanayon. Diyo makita aya nga adda met basol diay baket? Iti kasta a panagsasaom kaniak ket ipadlawmo a talaga nga awan respetom iti katugangam. Ay, diak ammo kadakayo, Tatang. Agbainka kadi met kadagiti padam a manugangna? Nangngegko ti imbaga ni lakaymo itay ket sika laeng kano ti kasta kadagiti manugang ni nanangyo. Okay laeng, Tatang. Ania nga okay laeng met a sasawem? Nakababain ti kasdiay, anakko. No iti amin a manugang ti katugangam, ket sika laeng ti kagurana, dayta ugalimon ti parikut, anakko. Ania? No siak ti sika, makisaritaka iti nasayaat iti katugangam. Agkiddawka iti pammakawan kenkuana. Diak kayat ti agsubli idiay balayda, Tatang. Uray saankayo nga agsubli kadagiti ubbing idiay, agpasensiaka latta, anakko. Dayta ti kasayaatan nga aramidem no dimo kayat a tungpal biag nga aggingginnurakayo iti katugangam. Ala, wenen, Tatang. Aramidekon ti kayatyo. Sika met gayam a Luna. Immayak ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawanyo, Nanang. Ha? Pasensiakayon a kadagiti naisawsawangko, Nanang. Siak ti ayan ti biddut. Okay ka laeng kadi? Wen, Nanang, okayak laeng. Ha? Kayatko la a maurnos ti parikut iti nagbaetantayo. Diak kayat a tungpal biag nga aggingginnuratayo. Pakawanenka, ngem inton sumaruno, dimo koma uliten ti kasdiay, anakko. No adda parikut, ibagam kaniak. Nalakaak laeng met a kasarsarita. Wen, Nanang, ket agyamanak unay kadakayo. No ti adda iti panunotmo ket walwaldasek ti kuarta ti asawam, saan a pudno dayta. Ammok no ania dagiti rumbeng a paggastosak ken saan. Ken maysa, adda pensionko. No aniaman ti pangigastosak iti pensionko, awanen bibiangmo dita. Ay, nawaw! Liklikantayo koma ti agulbod wenno agsao iti saan a pudno. Saan a gapu ta kaguratayo ti maysa a tao, ket agsaotayo metten iti maikontra kenkuana. Sursuruantayo ketdi koma ti agpakumbaba. Ngamin, naragragsak ti pamilia no adda talna ken kappia iti uneg ti pagtaengan. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Kaano nga agsueldokayo, Nonoy Lakay? Inton katapusanto manen a, nasapa pay met ngamin. Kasano ngaruden dayta? Ket mangrugi manen ti klase dagiti ubbing. Adu manen ti paggastosantayo. No dimo mauray ti sueldok, kessayam laeng ti savings tayo, baket. Mangiruarak ngarud a, dika agung-unget. Wen, kitaem laeng, ta dimo sobraan ti iruarmo a kuarta. I-withdrawm laeng no mano ti kasapulantayo. Wen, lakay, gumatangak iti baro a bag, sapatos, ken dadduma pay a masapsapul dagiti putotmo. Nalagdansa pay met diay bag ken sapatosda. Wen, nalagda pay ngem nasken a masukatanen. Diak ipalubos a daydiay manen ti usarenda ita nga school year. Kasano ngaruden dagidiay? Ibasuramon? Ipadawatko a kadagiti mamirmiraot a kabagiantayo. Ay, nawaw. Diak magustuan ti kasta panagsasaom, baket. No itedmo, itedmo laeng, a? Saan a nasken nga ibagam a mamirmirautda. Ay na, awan rumbeng a pagsakitan ti nakemda. Ngamin, agpayso met ti ibagbagak. Agpayso, ngem saan a masapul nga iparupam kadakuada. Panagkunam kadi, ket maidayawka iti kasta nga ar-aramidem? Ay na, kuarta laeng ti dawdawatek, ngem nagadun nga insawangmo. Sika met ti lumabas, Angelica. Agpasiudadak man, Nana. Apay idiay? Ay, nawaw, nalipatanyo kadin, Nana? Ti ania? Mangrugi manen ti klase inton umay a Lunes. Ah, maawatak itan. Ammoyo met, Nana, saanko nga ugali ti mangi-recycle iti gamit. Tinawen a masukatan ti sapatos, bag, uniform, ken aminen a gamit dagiti annakko. Sabagay, saantayo nga agpapada iti kapanunotan. Mabalin met ketdi ti kasta no adda budget-tayo. Wen a, madi met ngamin no isu la nga isu ti gamitda, Nana. Ala, agpatuloykan. Amangan no ania pay ti maisawangko. Narigat ti makabasbasol no kua. Nai-enroll-mo kadi ti apok, Remy, anakko? Wen, Tatang, nalpasen a. Kaano a mangrugi ti klaseda aya? Inton Lunesen, Tatang. Ay, nawaw. No Lunes met gayam, ngem awan pay ginatgatangmo a gamit ti apok. Ay na, mabalin pay met ti sapatos ken bagna, Tatang. Dagiti laengen school supplies ti gatangek iti ayan ni Nana Panyang. No nalagda pay met ketdi, mabalin pay. Wen, Tatang, mabalin pay met ketdi daydiay. Anusanna pay laeng a, ania ngay ngarud ket siak laeng met ti mangisaksakad iti panagadalna. Ti napateg ket saanmo a binaybay-an. Saan laeng met a kadagiti nainmaterialan a bambanag ti pakarukodan ti panagayat ti maysa nga ina iti anakna. Nakapilikan? Wen, Nana, daytoy laeng ti gatangek. Bag ti ubingmo ngay? Mabalin pay ti bagna a ginatangmi idi napan a tawen, Nana. Isu nga anusanna pay laeng a nga usaren. Mabalin pay met daydiay. Wen met ketdi a, tapno saan nga isu pay a gatangenyo. Ay wen, Nana, pudno la unay dayta. Adda kuartak ngem para iti balonna metten daydiay. Ay wen a, ti kanenna ti priority, tapno saan a mabisinan idiay pagadalan. Maasianak laeng kenkuana a no maminsan, Nana. Apay a maasianka? Wen a, ta kabarbaro ti usar dagiti kaadalanna. Sigurado nga isu laeng manen ti saan. Ay, no dadduma, makapakonsensia met. Okay laeng dayta, nakkong. Saan met nga iti baro a gamit laeng ti pakakitaan ti panagayat ti maysa nga ina iti anakna. Sabagay, kasta met laeng ti naibaga ni Tatang kaniak, Nana. Ay, no. Apay a kasta ti kawesmo, baket? Sa ket naka-make up ka pay. Sadino ti papanam aya? Naa, nalipatam kadi a first day of school ita, lakay? Itulodmo laeng dagiti annakta. Ngem kasla makikasarka met iti kasta a langam. Hay, dinak man pakibiangan sika, Nonoy. Ket dika agunget a. Ibagbagak laeng met ti agpayso tapno ammom met a. Kasano a saanak a makaunget ket dillawem met amin? Agkalmaka kadi laeng. Dimo ammo ti maangaw met. Ay, pagsapatosem ketdin dagiti putotmo, ta agrubbuatkamin. Nagadu nga ibagbagam dita. Ditoy lattan ti pagtugawanmi kadagiti annakko. Tapno makita dagiti co-parents-ko ti baro a kawesko ken baro nga usar dagiti annakko. Nay, sika met gayam dayta, Angelica. Nana Anding? Apay, dinak nailasin aya? Nagpuskol met ngamin ta make-up-mo, Nana. Saan met, sakto laeng. Na, agasem man dagiti kawesyo kadagiti annakmo. Brand new amin. Siempre met a, Nana. Ala, panawankayo pay, ta itulodko ti apok iti classroom-da. Agistoriatanto laengen kalpasan ti flag ceremony. Sige laeng, Nana. Ay, nawaw. Da Remy ken ti anakna ti sumungad. Na, apay ngay a kasdiay ti kawesda? Nakatsinelasda pay. Ne, apay? Adda parikut, Mare? Ah? Awan met ketdi, Mare. Apay ngarud a kasta ti panangkitam kadakami iti anakko? Ah? Ay, awan. Awan ti kayatko a sawen. Siguraduam laeng ta diak kayat ti apa, Mare. Unayen daydi a babai. Dina met la ket inggatanganen ti anakna iti baro a gamit. Bag ken sapatos ni RJ daydiay idi pay napalabas nga school year. Nakitayo ti kawes, sapatos ken bag ti anak ni Remy, Nana. Apay, aniat parikutmo iti anak ni Remy? Saan met a gimmatang iti baro nga usar diay anakna. Ay, nawaw, masapul aya a baro? Ay, Nana, saan a dakes no igatangantayo met dagiti annaktayo iti baro a gamitda. Tapno maayatanda met a nga agadal. Saan met a dakes no agbalintayo a praktikal. Maymayaten ti agbalin a praktikal ngem ti makautangtayo. Saanyo ngamin a maawatan ti puntok, Nana. Apay ngamin a dillawem agraman dayta a banag? Maasianak ngarud idiay ubing. Maasianka iti anak ni Remy wenno kayatmo laeng a pabainan di tao? Ni Nana met. Tunggal adda ibagak kadakayo, ikkanyo a dagus iti dakes a kaipapanan. Hay, agawidak man laengen. Nasaysayaat pay. Agawidka ketdi ta aglaba wenno agdaluska idiay balayyo. Saan a kasta, kumkomporme ti mapanmo dildillawen. Mangantan, lakay. Nanganakon itay a. Ay, nawaw. Dinak inuray. Kasano nga urayenka ket nakabaybayagka met? Intulodmo laeng dagiti annakmo idiay pagadalan ngem naurasanka. Siempre, nakiinnistoriaak pay met a kadagiti co-parents ko. Ken dimmagasak pay iti ayan ni Nana Panyang. Agasem man dayta nga istoriayo. Dandani half day met. Gagangayna a, ita laeng manen a nagkikitakami, lakay. Ala. Manganka met no mabisinkan. Mapanak man pay iti ayan ni Nanang. Apay manen idiay? Adda la mapanko saludsoden kenkuana. Sige, innakon. Ay wen gayam, nalipatak nga imbaga kenka. Ti ania manen? Agorderak iti uniform dagiti putotmo. Mano ngay manen? Kas idi napalabas a tawen met laeng a, sagtatallo a pares ti gatangek. Ay, nawaw. Agasem nga iti tallo. Saan met a mabalin a maysa wenno dua laeng ti gatangek. Maymayat a no sagtatallodan. Ti uniform da idi napalabas nga school year ngay. Makatawen laeng met nga inusarda daydiay. Saanen nga umanay kadakuada, lakay. Tinawen laengen a gumatang iti baro. Ay, ket kasta a talaga, a. Saan a dakes no aggastosta. Ngamin, anakta met dagidiay. Ken maysa, agsusueldoka met. Ala, agorderka latta tapno adda isuotda. Ania ngay, ket saan met gayamen nga umanay kadakuada ti uniform idi napalabas nga school year. Mangiruarak manen iti kuarta, a. Sige laeng. Ngem no mano ti kasapulam, isu laeng manen ti iruarmo. Dimo sobraan ta amangan no diak mapupuotan ket maibusen dayta a savings tayo, baket. Ni, daydiay latta ti uniform ken sapatos ti ubingmo, Remy? Wen, Mare. Apay kadi? Saanka a nagorder iti baro? Saanen a, ta mabalin pay met diay uniformna. Ay, nawaw, kaasi met diay anakmo. Ania a klaseka nga ina? Naa, apay koma a kaasi ket as-asikasuek met ti anakko, saanko met a baybay-an. Apay sika, gimmatangka manen aya iti baro a uniform dagiti annakmo? Siempre a, tinawen a masukatan ti uniform dagiti annakko. Sabagay, dakkel a size met ngamin diay ginatangmo a uniform ti ubingmo. Ha? Mabalin nga usarenna agingga nga agturpos iti elementaria. Ay, nawaw. Kinapudnona, kasta a talaga ti planok tapno saankamin a gumatang manen, Mare. Kasla hanger diay anakmo idi napalabas a tawen. Ita, isu manen. Ay, unayen ti kasta a panagtiptipidmo. Ay, nakatangtangsit daydiay nga Angelica, Tatang. Apay ni Angelica? Uy-uyawendakami met gayamen iti anakko. Iti ania a gapu met, Remy, anakko? Naammoanna laeng a saanak a gimmatang iti baro a uniform ti apoyo. Nagadu metten nga ibagbagana. Kasla hanger kano ti apoyo. Agraman dayta a banag, pakibianganna pay. Dayta ket ngarud, Tatang, gapu ta adda kuartada, ania a klaseka nga ina kunkunana pay ketdi kaniak a. Saanko met a binaybay-an ti anakko, Tatang. Dagiti laeng sa met nainmaterialan a bambanag ti pangibasbasaranna iti kinaresponsable ti maysa nga ina. Saan a maiparbeng ti kasdiay, Tatang. Uray kastoyak laeng, saanko met a binaybay-an ti anakko. Dayta ti dina makita, anakko. Saan koma nga agkasta-kasta daydiay a tao, ta saan laeng a maymaysa ti aldaw. Wen ngarud a, saantayo nga ammo ti sumaruno a mapasamak kadagiti sumarsaruno pay nga aldaw, Tatang. Adtoyen ti gatgatangem, Angelica. Agyamanak, Nana. Ay, nawaw. Da Remy ken ti anakna ti lumabas. Ania koma ita kenka no lumabasda? Kitaenyo ti itsura diay anakna, Nana. Ay, nawaw. Awan met makitak a dakes iti langada nga agina. Awan madlawyo aya, Nana? Mingminganyo kadi ida a naimbag, Nana? Saanka a maawatan. Ibagak man laengen. Kasla hanger ti itsura diay anakna. Ania? Saanto met ngamin a gimmatang iti baro a uniform. No ania ti uniform ni RJ idi napalabas nga school year, isu latta met nga agingga ita. Naa, ammok a, kayatmo laeng manen nga iparammag kaniak a gimmatangka iti baro a uniform dagiti annakmo. Saan met, Nana. Madlawko laeng ngamin a marigatan la unay ni Remy, ket maysa laeng met ti pagad-adalenna. Dika agsao iti kasta, ta saanmo nga ammo ti pagdaldalanan diay tao. Dakkel ti nagdumaanyo ken ni Remy. Sika, adda ni lakaymo nga agtrabtrabaho isu nga adda kuartayo. Ket ni Remy, single mom laeng. Wen a, ngem. Ay, dikan agkalintegan. Alaem ketdi ta ginatangmo ta agawidkan. Saan man a dayta kinamanagdillawmo ti ipangpangrunam. Ipamaysam ketdi ti atensionmo kadagiti annakmo. Bagbagaam man ni baketmo, Nonoy. Ay, nawaw. Apay ni baketko, Nana? Wen a, ta dayta la mangdildillaw iti padana a tao ti paglainganna. A sino manen ti dinillawna, Nana? Da Remy ken ti anakna. Gapu ta saanda a kabaelan ti gumatang iti baro nga usarda, kasta metten ti pananguy-uyawna kadakuada. Kasla hanger kano diay anak ni Remy. Naglokon daydiay nga asawak. Bagbagaam man ta nay, sobra ti kinalastogna. Diak ammo no ania ti ikarkaritna. Ti sa met kuartayo. Dikay madanagan, Nana. Ta bagbagaak ni baketko. Agyamanak a. Ania ngaminen ti umaymo gatangen? 1 kilo man a karne ti baboy, Nana. Mabiit laeng ta mangalaak, nakko. Iti ania a gapu nga ibagam a kasla hanger ti anak ni Remy? Adda aya met imbagbagak a kasta? Ay, nawaw, dikan aglibak, ta adda nangidanon kaniak. A sino? Ni Nana Panyang. Ilibbakmo pay laeng. Ay, kua, Saan a nasayaat nga uy-uyawen ti pada a tao, kunak manen. Saan a gapu ta kabaelam ti gumatang iti baro a gamit dagiti annakta, ket ibabam metten ti padam a tao? Ibagbagak laeng met, ta isu met ti madmadlawko. No awan maitulongmo, agulimekka. Teppelam ta ngiwatmo, ta amangan no mauma ni Remy ket ania pay ti aramidenna kenka. Ala, wenen. Sikanto man ngarud ti makimiting inton Huwebes. Na, apay a siak ti ibaonmo a makimiting ngay? Sika ti makimiting ta adda napateg a pagnak. Idiay? Basta adda, dimon saludsoden no sadino. Kitaenyo daytoy, Tatang. Oh. Ay, nawaw. Papel met daytoy pakpakitam, Remy, anakko. Wen, certificate ti apoyo, Tatang. Certificate? Para iti ania dayta? Ket no academic achiever ti apoyo para ita a quarter, Tatang. Talaga a masirib ti apok. Ken nagagetka met ngamin a mangisursuro kenkuana ditoy balay. Daytan ti bunga ti sakripisioyo nga agina. Wen, Tatang. Ay na, nagmayat iti rikna, Tatang. Dagiti annak ngay met ni Angelica, adda met awardda? Awan met, Tatang. Nay, Apay ngay? Diak ammo a, Tatang. Dina siguro ida sursuruan dita balayda. Amangan no dina masango, ta dayta met mangdeldellaw iti padana a tao ti paglainganna. Kumusta, lakay? Ania ngay ti nagmimitinganyo? Ammokon no apay a siak ti imbaonmo a makimiting. Imbagak met kenka nga adda napateg a pagnak. Ammok a rasonmo laeng dayta. Ay, nawaw, ania manen ti kayatmo a sawen, sika, Nonoy? Siak ti imbaonmo a makimiting, ngamin, mabainka kadagiti co-parentsmo. Naa, iti ania a gapu koma nga agbainak kadakuada, ket awan met basolko? Uray dimo ibaga, ammok lattan, baket. Mabainka, ngamin, awan award a naawat dagiti dua nga annakmo. Ni, saan a pudno dayta, a? Dika naglibak, baket. Naimbag pay ni Remy a kanayonmo nga uy-uyawen. Adda award ti anakna. Kanayonna kano ngamin a suroan idiay balayda. Saan a kas kenka. Imbes nga isurom dagiti annakmo, saan, ta dayta agmarmarites ta ammom. Huston! Agsardengka! Nakababain la unay ti kasta, baket. Sobra ti kinalastogmo no agsasaoka. Ipagarupmo a sika ti kasasayaatan nga ina ditoy lubong, nga uray ti met kinalastogmo laeng ti nangruna. Aniat' napasamak aya? Napasamak? Adda aya met, nana? Damagko ket awan kano met award ti dua nga annakmo. Ay, nawaw. Ania koma ita no awan, nana? Ania ti inar-aramidmo aya? Dimo insuro dagiti annakmo? Ni, apay a siak ti pabasolenyo ngay? Wen a, ta sika ti inada. Sabagay, kasano koma a maisurom dagiti annakmo? Ket dayta met agpalpalastog ken mangdildillaw iti padam a tao ti ammom nga aramiden. Ania? Naimbag pay ni Remy a kanayonmo nga uyawen, ta uray saanna a kabaelan ti gumatang iti baro nga usar ti anakna, ket adda latta orasna a mangisuro iti anakna idiay balayda. Dinak man ikumpara iti daydiay a Remy, nana. Saankayo nga agkalibel ken ni Remy, ania? Pagadalam dayta a napasamak. Inton sumaruno, dagiti ketdi annakmo ti asikasuen ken isurom. Dimo pakibiangan ti sabali a tao. Naa. No natangsit laeng ni Remy, amangan no bimmalesen daydiay. Sigurado a katawaannaka. Ta dagiti laeng met gayam nainmaterialan a bambanag ti kabaelam nga ipaay kadagiti annakmo. Agasem man dayta. Mano nga oras met ti review-yo? Wen a, tapno makapasa dagiti annakta, lakay. Narigat met gayam no mabaybay-anda. Saan nga umdas dagiti nainmaterialan a banag nga ipapaayta tapno agballigida iti biag. Wen met ngamin, baket. Uray pay nagngingina dagiti sanikua nga itedmo kadakuada, no saanda a maisuro, awan lat ammok, baket. Manipud ita, ikkak ida iti oras, lakay. Bareng adda metten awardda inton sumaruno nga awarding. Ken makapasada koma met a dua. Barbareng a. Tay kunada ngarud, uray mano pay a nainmaterialan a bambanag ti maited kadagiti annaktayo, no awan ti panangisuro ken panangidalan, dakkel latta ti posibilidad a saanda nga agballigi, baket. Ay, nawaw! Ti pudno a kinaimbag ti parentes ket saan laeng a maipakita babaen iti kuarta wenno kadagiti nainmaterialan a bambanag. No di ket ti panangted wenno panangipaay iti panawen ken oras, ayat ken pannursuro. Ta uray itedmo amin a nainmaterialan a banag, no awan met panangisuro, panangidalan ken panangsuporta iti anak, amangan no didanto agballigi iti biag. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ania ngay kano met daytoy, Lily, baket? Sabali met ti shape-na. Ayna wow, dimo man pakibiangan dagita, Dionisio. Kitkitaem a lotion ken shampoo dagita. Idulinmo ngamin, tapno saan a pasalsali ditoy. Ammom a naippet ti salas. Ag-live selling-ak ngarud inton madamdama, lakay. Mabalin met ngamin nga iti bakante a siled ti pag-live sellingam no isu. Ditoy ngarud met ti kayatko. Naipet idiay. Ala, wen. Ilakom aminen dagita tapno mawayaan ti balay. Wen, lakay. Dalusakto ti bodega no makawayaak, ta isu lattan ti stock room-ko. Nalawlawa idiay. Nasaysayaat pay. Ang sika pay laeng man ti agluto iti kanenta. Ammom met a nabannogak a nagtrabaho. Ayna wow, uray siak met. Trabaho met laeng ti maar-aramid ditoy balay. Ken kas makitam met, makumkumikomak iti negosiok. Agpadata la a mabambannog. Ania ta binagkatmo, Lily? Naa, kasla saankay a nairuam met, nana. Lakok manen a. Sapay kasla nadagsen. Apay a dika ag-tricycle? Saan a mapagtalkan dagita a tricycle driver, nana. Ayna wow, kasano met a naibagam dayta? No makitada a lakok manen ti nakasako a binagkatko, sigurado, nangina manen ti singirenda kaniak. Saan met nga amin ket kasta. Piliem ngamin a ti pagluganam. Saanen, nana. Anusak lattan ti magmagna a mapan idiay paradaan. Adda kenka dayta a. Maasianak la a makakitkita kenka, ta kasla nadagsen la unay ta binagkatmo. Naa, ania't pagkitkitaanyo kaniak aya, nana? Napigsaak met a. O, kitaenyo, kabaelakto pay a bagkaten ti 50 kilos. Ala wen. Agpatuloyka ketdin tapno dika mataktak. Sadino ti papanam, Gilbert, anakko? Nasapaka met ita. Adda agpaeran, nanang. Isu pay met ti tangdanko a. Awan trabahoyo ita aya? Awan, nanang. Day off ko ita. Ay, kasta aya? Isu nga ag-sideline-nak manen. Ta isu pay ti ibayadda kaniak, nanang. Kitaem a, no dimo kabaelan, aginanaka pay. Kabaelak pay met, nanang. Ken maysa, kayatko met a malpasen ti balaytayo. Adu pay ti materiales a nasken a gatangentayo. Wen a, ngem dimo met sobraan a, anakko. Aginanaka latta met a. Awan serbi ti napintas a balay no salun-atmo met ti kasukatna. Wen, nanang, tallo laeng met ketdi ti agpaeran dita. Agawidakto no malpas. Ala ngarud, agan-annadka, anakko. Adda taliyo dita, Nana Roseng? An-anuem ti tali? Bulodek koma pay. Dakkel ngamin ti karton nga impaeranda, nana. Amangan kunak no matnag iti motorko. Agpasiudadka ngarud? Wen, nana. Adda ngamin kalugarantayo a nagpaeran. Agpaerandak man met ngarud, no adda pay orasmo a. Ania ti ipaeranyo? Igatangannak man iti agasko ken gatas met laengen. Dayta laeng, nana? Wen, mano ti singirmo ita aya? No dakayo a sukik, kas iti sigud, nana. Ay na, agyamanak la unay a barok. Mabiit laeng, ta alaek ti listaan dagiti gatangem. Agraman tali a bulbulodem. Nanang, adda ginatangko a makan para kadakayo. Makan? Adtoy, oh. Adda fried chicken ken adda pay spaghetti-na. Ay, nawaw. Nanginan sa met dayta, anakko. Sakto laeng, nanang. No apay met ngamin a gimmatangka pay laeng, dimo pay la inted kaniak ta innayonko iti budget para iti materials. Dikay madanagan, ta adda pay nabati ditoy, nanang. Adtoy. Inayonyo iti kuarta nga impadulinko kadakayo. Ta no maurnong, igatangtayonto iti materials. Ala, agtugawka ngaruden ta pagbingayanta ti ginatangmo. Saanen, nanang. Para kadakayo a talaga ti ginatangko. Ania ngay met ti kanem? Nanganak iti restaurant da Tata Pidong. Isu a nabsogak pay, nanang. Kanenyo metten dayta. Agdiretsoak iti siledko, ta aginanaak pay man. Adda am-ammoyo nga errand a kalugarantayo, Nana Rosing? Apay ti errand? Ipa-drop-ko koma dagiti orders kaniak. Awan ngamin wayak nga agpasiudad. Ni met lakayko, dina kayat daydiay ti maibabaon. Kaano a kasapulam ti errand aya, Lilay? Inton Sabado koma, nana, ta ipakko pay ngamin. Kontakem ni Gilbert a kalugarantayo. Naanus daydiay ket. Isu met ti ibabaonko no kasta nga awan orasko nga agpasiudad. Ni Gilbert nga anak ni Nana Irma? Wen, isu. Ania ti cellphone number-na, ta awagak man, nana? Mabiit laeng, ta isuratko iti papel. Asino ngay ti mangi-drop kadagita nga orders, baket? Ni Gilbert a kalugarantayo, lakay. Ipa-errand-mo ngarud? Ay, nawaw, kapilitan a. Ania ngarud ti maaramidak ket busy-ak met. Sika, dimo met kayat ti maibaon. Imbagak met nga adda trabahok. Nagadu la ketdin a rasonmo. Kanayon laeng a kasta. Ni baket met, agpasugnod man a kunakon. Ammom met nga awan day off-ko iti trabaho. Ala, wenen, dikan agpalawag pay. Ammok met laeng. Pagguduanta laengen ti tangdan ni Gilbert. Saanen, kabaelak a bayadan ania. Okay, no kasta ti kunam, sika ngaruden ti makaammo. Ngem diak kayat ti apa, a. Amangan no inton madamdama ket iti salas manen ti pagturogak. Wen, madam, maysa karton laeng kadi ti ipa-drop-yo? Wen, maysa karton, ngem dakkel daytoy. Okay, madam. Umayak dita ayanyo no day off-ko. Malemto no bilang. Okay. Urayenka ngem dika marabian, ta alas 5 iti malem nga agrikep ti shop a pangitulodam. Wen, madam. Areglado. Asino diay kinasaritam, anakko? Ay, nawaw. Addakayo met gayam dita, nanang. Makapagigtotkayo met. Itay pay met a nakaiddaak iti sofa. Dinak nakita aya. Asino diay agpa-errand kano? Ni Lily. Ay, nawaw. Ni Lily a taga-Amianan? Wen, nanang. Ay, kitaem, anakko. Adu met ti maibagbagada iti daydiay a tao. Ha? Ania ti ibagbagada maipapan kenkuana? No maipapan iti kuarta, saan nga agpaabak daydiay. Rupat kuarta, kuna ti dadduma. Alaekto ti bayadna sakbay nga itulodko ti ipa-errand-na kaniak, nanang. Ay, wen a, nasaysayaat ti kasta tapno sigurado nga agbayad. Dakkel met gayam ti karton, madam. Ay, nawaw, imbagak met dayta kenka idi nagsaritata. Wen gayam, madam. Mabalin a maala ti tangdanko ita met laeng? Wen, itedko ita met laeng. Siguraduem laeng a mai-drop-mo dagita nga orders. Wen, madam. Awan pagdanaganyo, ta taoak met a kasarsarita. Nasayaat met ngarud no kasta. Diak kayat ti sakit ti ulo. Basta itulodko laeng idiay, madam? Wen, ngem sakbay a panawam, mangi-send-ka iti ladawan kaniak. Tapno sigurado nga iti address nga insuratko iti papel ti nangitulodam. Areglado, madam. Ala, agrubbuatka ngaruden, ta adu pay ti buyers nga agur-uray. Ken maysa, amangan no agtudo ketdi manen. Ti tangdanko ngay, madam? Ay, wen gayam. Apay daydiay? Nalipatak metten. Naa, nabasbasaka met a nagawid, anakko. Diak ngarud ipagarup nga agtudo, nanang. Addaak pay laeng iti batog ti balay da Nana Salia. Nagtudo ketdin. Ket kumusta ngay ti intulodmo? Amangan no nabasa metten. Dayta ngarud ti parikut, nanang. Ay, nawaw. Adda kadi napasamak? Nagbulodak iti kapote tapno saan koma a mabasa ti karton. Ngem naabutan latta met. Amangan no adda metten natnagmo nga order da ken ni Lily. Dayta ti diak ammo, nanang. Ay, nawaw. Dimo sinapul idi paawidka. Diak met ngarud ammo no adda natinnag, nanang. Ay, dayta ketdin. Urayek a no adda ibaga ni Madam Lily. Ti rigatna, ket no adda agpayso natinnag ket ipabayadna kenka. Dayta ngarud, nanang. Sa ket saanko a kabisado no ania ti linaon daydiay a karton. Hello, Gilbert! Apay kadi, madam? Naabutan met ti karton nga intulodmo idiay? Medyo nabasa ngarud, madam. Nagtudo ngamin. Dimo pay met imbagbaga kaniak. Pasensiakayon, madam. Biddutko daydiay. Bayadam dagiti mapukpukaw nga orders. Mano kadi aya ti mapukpukaw, madam? Tallo, ngem nangina ti linaon dagidiay a parcel. Mano, madam? Ibagak a 5,000 ti maysa. Pagkuartaak daytoy. Hello, madam. Ay, kua, 5,000 ti balor ti maysa idiay. Ania? Nangina ti linaon dagidiay a parcel, kunakto met. Saan a sinsinan. Pangalaak ngay met iti pagbayadko kadakayo, madam. Ay, ket parikutmo metten a dayta. Basta agbayadka tapno malpasen ti saritaan. Basolmo a, apay ngamin a dika nagan-annad? Apayen, baket? Ania diay nangngegko nga ipagpabayadmo? Dagiti parcel a napukaw a. Ammo pay iti daydiay a Gilbert no ania ti nar-aramidna. Kasano met a napukaw, baket? Ay na, diak ammo iti daydiay a tao. Amangan no nabasa ti karton idi nagtudo. Mano ti bayadanna kenka ngay? Tallo a parcel ti mapukpukaw. 5,000 pesos ti bayad ti maysa idiay. Isu a 15,000 ti bayadanna kaniak. Ay, nawaw. Nagdakkelen ta 15,000, baket. No kitkitaek dagiti lakom, ket saan met a nangina ti presioda. No ania ti imbagak, isu ngarud ti masurot. Dika man makibiang ta dimo ammo. Ay, ay, kitaem a. Amangan met no sobraam manen ti singiram. Sabali ngamin ti ugalim no kuarta ti saritaan, kay. Immayak ta agsingirak. Awan pay kuartak, madam. Namnamaek nga adda mangisubli kadagiti mapukpukaw a parcel. Nagpostakon kadagiti buy and sell groups bareng adda maisubli. Ay, nawaw. Panagkunam kadi ket adda pay mangisubli kadagidiay a parcel? Namnamaek nga adda pay, madam. Ania ngarud ti kayatmo? Agurayak iti mabayag? Kasapulak met ti kuarta. Isu a no siak ti sika, agbayadka no dimo kayat ti maipabarangay. Ikkannak iti makalawas, madam. No awan ti agsubli, ikarigatak a bayadan ti 15,000 ta basolko met. Dimon namnamaen nga adda pay maisubli. Awanen a, sigurado a pinaginteresan dagiti tattao daydiay, ta nangina ket ngarud ti presiona. Ken maysa, nagtudo iti daydi nga aldaw. Amangan no nabasbasa metten dagidiay. Pudno ngata a 15,000 ti gatad ti parcel a mapukpukaw, anakko? Diak ammo, nanang. Amangan met no gunggundawayannakan daydiay a babai. Amangan no pagkuartaanna laeng ti biddutmo. Saantayo a maammuan no saan a maisubli dagidiay a parcel, nanang. Sapay la koma a ta ditoy lugartayo laeng ti nakatnaganna, bareng adda mangisubli. Wen ngarud, nanang, dakkel unay ti 15,000. Awan pagbayadko. Ngem ania ngay ket basolko met ngamin. Saanen a matawaran ta 15,000, anakko. Saanen, nanang. No saanak pay nga agbayad, ipabarangaynak kano. Adda ni Gilbert, Mare? Awan, Mare. Adda trabahona ita. Immayak ta kasaritak koma, Mare. Maipapan iti ania, Mare? Adda nakitak a dua a parcel iti kalsada iti asideg ti balaymi. Ket nakitak ti postna nga adda kano natnagna idi pay maysa nga aldaw. Ay wen, Mare, adda. Tallo a parcel daydiay. Orderda ken ni Lily. Itedko kenkuana daytoy dua a nakitak, ta isu metten ti mangisubli ken ni Lily. Ay na, agyamanak unay, Mare Roseng. 5,000 kano ngamin ket ti gatad ti maysa a parcel. Ania ti kunam, Mare? 5,000 ti maysa a parcel? Wen, Mare. Isu ti singsingirenna iti anakko. Bali, 15,000 amin. Naa, nagdakkel metten ta 15,000 a dawdawatenna. Wen ngarud, Mare. Isu nga agparparikut ti anakko. Ngem saan a makareklamo, ta adda met ngamin basolna. Pudno nga adda nagkurangan ti anakmo. Ngem no kitkitaek ti linaon dagitoy a parcel, ket kasla awan pay ti 500 ditoy, Mare. Ngata, Mare? Wen, Mare. Kitaem. Lotion wenno shampoo daytoy kay. Wen nga agpayso, Mare. Urayek laengen ti anakmo. Talaga a rupat kuarta ken mananggundaway daydiay a Lily. Agasem man ta 15,000 nga ipabayadna kadakayo. Di met makonsensia aya. Agyamanak la unay, Nana Rosing. Agyamanak ta insubliyo dagiti a parcel. Kompleto met laengen, Nana. No kasta, insublida met ti maysa? Wen, ni Amanda a taga-Kabangibang a barangay ti nangisubli, Nana. Naimbag laengen a ta nakitana met. Pagyamanantayo a ta naisubli met laengen. Wen ngarud. Ania diay naibaga ni Mari Irma kaniak itay? 15,000 ti ipabpabayad ni Lily kenka? Wen, Nana. Ay, nawaw. Talaga met a. Ngem kasla saan met gayam a 5,000 ti balor ti maysa ditoy. Kasta met laeng ti nadlawko. Kayatna la ketdi a pagkuartaan ti napasamak. Kasta met laeng ti madlawko, Nana. Ti adda siguro iti panunotna, ket awan mangisubli kadagita a parcel isu a natured. Ay, makaangesak metten iti nalukay, Nana. Makaturogakon a nasayaat inton rabii, ta awanen pagparikutak. Agkapetayo pay, Mari Rosing. Wen man, Mare, mayat nga agpayso ti agkape. Isublikon dagitoy, madam. Ania dayta aya? Dagiti mapukpukaw a parcel, madam. No kasta, adda nangisubli? Wen, madam. Ngem no kitkitaek ket kasla saan a 15,000 ti balor dagitoy. Ah? Ay, kua? Imbes nga adda pagkuartaak, awanen a ta naisubli met gayam. Madam, ania dagitoy aya? Ay, awanen bibiangmo no ania ti linaon dagita a supot. Kasla shampoo ken lotion met dagitoy, madam. Mudtoyen dayta a supot. Siguradom laeng a kompleto daytoy, ha? Ay, wen, madam. Saanko a linuklukatan dagita a parcel. No awanen ibagam, pumanawkan. Diakon kayat a makita pay ta panagruprupam. Daytoy ti ipabpabayadmo iti 15,000 ken Gilbert, baket? Na, asino ti nangibaga kenka a lukatam dagita, a? Naglokokan? Sagmamano laeng met ti kastoy a lotion idiay siudad. Saan pay nga umabot iti 200 pesos ti maysa dita? Awanen bibiangmo, Dionisio. Ay, awan man. Gundawayam metten ti padam a tao. Agasem man ti kasta nga ugalim. Awan bibiangmo, kunak manen. Mangibabainka. Naimbag laengen a ta saan a linukatan ni Gilbert dagita a parcel. Ania koma ita kenka? No linukatanna, di nalpaskan. No naammoanna no ania ti linaon dagita a parcel, talaga nakababainkan, Lily. Agpayso kadi? Ti ania, Nana Rosing? 200 pesos kano met gayam ti balor dagidiay a parcel. Ay, nawaw, nakadamaganyo met. Dagiti kaarrubayo a nakangngeg iti saritaanyo ken lakaymo a. Ania? Dandani gundawayam ni Gilbert, ket ammom a marigrigat daydiay. Ay, nanana, nalpasen dayta nga issue. Nalpasen, ngem saan a maiparbeng ti kasdiay nga inaramidmo. Agasem man ti 15,000 a dawdawatem. Hay, saanakon a gumatang ditoy istoryo. Makapaawan ganaskayo met. Adda kenka dayta, para met iti pagimbagam ti ibagbagak. Tapno inton sumaruno ket dimo koma uliten. Saanka a mabendisionan no linuloko ti aramidmo. Agpakalaing dagita a kaarruba. Sika ti agpakumbaba, ta sika ti nagbasol, baket. Maiparbeng ngarud a makibiang dagita a tattao. Saantayo a kontrolado ti panunot ti tunggal maysa. Adda latta nga adda maibagada. Ha? Di pay la makarma dagita a tattao? Ay, agtanangka, baket. Narigat ti kasta. Amangan no agballatek dagiti isawsawangmo, ket sikanto ti makarma. Aklonem ketdi ti biddutmo, ken agkiddawka iti pammakawan ken Gilbert tapno malpasen. Apay koma nga aramidek ti kasta ngay? Anay ko, anay. Nay, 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 nay. Nan-anoka? Naigalisak ngarud dita kalsada. Nagpigsa ti tudo. Adu ti naurnong a danum iti kalsada. Naimbag laengen a ta saanak a nagdiretso iti kanal. Amangan no nalmesakon. Kaano laeng idi imbagam a makarma dagiti tattao a nakibiang iti isyum? Ita, sika metten ti naaksidente. Sika ti dandani makarma. Awagam man ketdi ni Nanang. Ibagam nga umay ditoy balay ta ilutennak. Nagballatek met laeng kenka dagiti dakes nga insawsawangmo. Ala, wenen! Karmam daytan, ha? Saan ngamin a nasayaat a pagkuartaam ti nagkurangan wenno biddut ti padam a tao. Pananggundawayan ti kasta. Karma no karma! Awagam ni Nanang ta umaynak ilutan. Ay na, nagsakit ti bagbagik, ti sakak. Diak ammo, amangan no adda metten fracture-na. Apay, nalaka ngamin ti agsasao iti dakes kontra iti padam a tao. No sika ti nagbiddut, sika ti agpakumbaba. Saan ket a sika pay laeng ti natangsi met. Naawatam? Wen lakay, anay. Dimo urayen a mabaldadoka. Sakbay nga agnakemka, kunakto met. Ay, nawaw! Saan a nasayaat a gundawayan ti rigat wenno biddut ti padatayo a tao tapno laeng makaganansiatayo. Ti tao a bimmaknang babaen iti ulbod wenno panangallilaw ket nalaka a mapukaw. Ngem ti tao a managtungpal ken napudno, isu ti mabendisionan. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Apay ngata a kasdiay, Nana Delia? Ay, nawaw, ti ania manen, Venus? Diak pulos nakita nga immaydi wenno impost ni Luis iti Facebook ni Andrea nga asawana. Naa, ania koma ita kenka? Isuda pay laeng kadi, Nana? Wenno, nagsinada metten? Naa, saanna laeng nga ipopost ni bakenna iti Facebook. Panunotem metten a nagsinada. Wen a, ta no siak, kanayondak nga ipost ni lakayko iti Facebook-na, Nana. Ay, adu ngamin ti pakakumikuman dagidiay a dua. Ken maysa, maan-ano koma ngay no saanda nga ipost ti rupa ti tunggal maysa iti Facebook? Masdaawak la ngamin, Nana. Ay, sika a talaga, Venus. Managbasol ta mata ken panunotmo. Ni Nana met, ibagbagak laeng ti madmadlawko ania. Ay, change topic man ketdi. Ni Luis ti limmabas. Amangan no mangngegna a pagsarsaritaanta ida, ket ikkanna ketdi ti dakes a kaipapanan. Diak kayat ti mairamraman. Naimbag a bigatmo, Luis. Ne, sika met gayam, Venus. Adda man saludsodek kenka. Ania dayta? Masdaawak la ngamin, ta diak pay nakita nga impost wenno inmaydim ni baketmo iti Facebook. Dakayo kadi pay wenno? Apay a kasta metten ti salsaludsodem? Kasla saan met ngamin a normal ti kasdiay. Kasano met a naibagam a saan a normal? Kitaennakami ken ni lakayko a. Kanayonnak nga ipost iti Facebook. Wen, makitkitami daydiay. Ngem saan met a mabalin nga ikumparanak ken lakaymo. Ta saantayo met nga agpapada iti kapanunotan. Ken maysa, makumikomkami met ken baketko. Awan orasmi iti kakasta a banag. Oho, diak patien. Adda la ketdi makagapu a dimo maibaga a. Amangan kunak no ibainmo ni baketmo. Isu a kastaka kenkuana. Ay, nawaw, naan-anoka, Andrea? Naan-ano? Awan met dakes a napasamak kaniak. Apay a kasta metten ti itsuraem? Ania? Awan sarming idiay balayyo aya? Adda met. Nalawa ti sarmingmi idiay balay ania. Nalawa met gayam. Apay, dimo pay la maawatan ti kayatko a sawen? Napunno iti kamurot a rupam. Dimo kadi makita aya? Ay, kua, dayta ti kunada a pimple breakout, mare. Maawatak itan no apay. No apay ti ania? Maawatak itan no apay a saannaka nga ipo-post ni lakaymo iti Facebook. Ania? Nay, sabali ti isemmo ita. Kasano a sabali, Nana Delia? Kasla adda ibagbagana. Naragsakak ngamin ita, Nana. Ania't napasamak, aya? Nasalawko ni Andrea dita dalan itay. Ket? Diyo pay nakita daydiay aya, Nana? Ket no ditoy istoryo ti kanayon a paggatangan daydiay a babai. Saanka a maawatan, Venus? Napunno iti kamuro ti rupana, Nana. Ania? Ay sus, agraman kamuro ti sabali a tao, pagparikutam pay. Ammok latan a daydiay ti makagapu no apay a saan nga ipo-post ni lakayna. Ibainna la ketdi ti kasdiay a langa ni baketna. Ti naibaga ni Andrea kaniak ket impa-check up-na daydiay. Adda tumtumarenna nga agas ita. Ken maysa, apay a big deal dagita a bambanag kenka? Saan met ketdi, Nana. Ay na, ipagarupmo man siguron a nangatngatoka ngem ni Andrea, isu a kasta ti panagsasaom. Wenno, insecure-ka kenkuana. Baket, ag-selfie-ta man met. Ha? Ania't kunam, lakay? Ag-selfie-ta, kuna. Tapno adda man met i-post-ko iti Facebook. Ania? Wen a, tapno awanen ti adu a sao ni Venus maipapan kadata. No kasta, kinasaritanaka met daydiay a babai? Wen. Ket, ania ti imbagana kenka ngay? Amangan no ibainka kano, isu a saanka nga ipo-post iti Facebook. Ay, nawaw, talaga met daydiay a babai, a. Ti la adda a madmadlawna met. Uray dagiti kamurok, pagparikutanna. Maawatak itan no apay a saannaka nga ipo-post ni lakaymo iti Facebook. Kunkunana pay kaniak. Isu ngarud nga umayka ta ag-selfie-ta, baket. Saanen, lakay. Baybay-anta laengen ni Venus. Insecure la ketdi daydiay. Panunotenna no ania ti kayatna a panunoten. Ti napateg ket naragsakta a dua. Sabagay, adda puntom, baket. Awan nasken a paneknekanta kenkuana. Ta asino met daydiay a babai ngay? Saan met nga isu ti mangpalpalamut kadata. Adda lakom a tissue, Nana Delia? Adda, nakong, 15 pesos ti maysa rulyo. Maysa man, Nana. Nay, sadino ti papananyo ken lakaymo? Makimisakami ita, Nana. Ay, nasayaat dayta, nakong. Mayat ti makimisa. Pudno ta nakunayo, Nana. Madi met laeng no trabaho a kanayon ti sangsanguentayo. Makimisaakto met iti ayan da Cecil inton madamdama. Kaykayatyo metten ti mapmapan idiay, Nana. Wen a, magustuak met ngamin ti isursuroda idiay. Sabagay, saan nga agpapada ti kayattayo. Ngem ti napateg, maymaysa a Dios ti pagserserbiantayo. Ay, pudno la unay, nakong. Ala, mabiit laeng ta alaek ti tissue a gatgatangem. Amangan no mataktakkayo, ket ania pay ti maibaga ni lakaymo kaniak. Good morning, Nana Delia. Nakaumayka met manen. Ania ti masapulmo? Awan met ketdi. Kayatko laeng ti agistambay ditoy istoryo. Ay, nawaw. Awan kaduam ditoy. Addakayo met, Nana. Makimisaak inton madamdama. Sika ngay, saanka a makimisa aya? Masadutak. Naa, no misa ti saritaan, kasadutmo. Ngem no tsismis, apo, uray agmalmalem, kasla awan laeng kenka. Ni Nana met. Makimisaka ketdi met, ta isu pay ti maadalmo. Igawannak man iti kanek, Cardo. Ay, nawaw, kitkitaem nga dar-aramidek ditoy. Agawaam ketdi, ta nay, nagadu ti pakakumikumak ditoy. Ket no agselselponka laeng met dita. Naa, apay a kastaka metten? Dinak san kayat a pagserbian. Ania ngarud ti kayatmo? Sika a kanayon ti pagserbiak. Dinakto pay pagan-ano met nga asikasuen. Naa, naturedka metten a sumungsungbat kaniak. Wen a, ta naumaak metten iti kastoy a kanayon. Kasla under desire metten data. Naimbag pay ni Luis. Naa, aggapu laeng ti imbagak, ngem nagadu metten a sasawem. Sika met gayam ti kabarbaro nga empleado ditoy, pare. Wen, pare. Inrekomendanak ti kasinsinko ditoy. Ay, ket nasayaat a. Maymayat ditoy, pare. Isu met laeng ti naibagana kaniak. Nasingpet ti boss, ken medyo dakkel met ti sueldo. Adda pay bonus no kua. Nagpayso? Wen, pare. Saan nga imot ti boss tayo ditoy. Bareng makaurnongak koma metten. Ha? Makaurnong? Wen a, tapno saandak nga anderen ni misisko. Ania't kunam, pare? Under disayaka aya? Kasla kastan a. Masapul nga agurnongak met iti bukodko a kuarta. Ta sabali ti ugali ti asawak, pare. Ay, nawaw. Nangyegak iti balonmo, Luis, lakay. Agyamanak la unay, baket. Agpakadaak met laeng ta adda pay aramidek. Agan-anadka, baket. Diretso awid no malpas ti trabaho, a. Saan a kumkumporme ti turturongen dagiti sakam. Sige, innakon, lakay. Nagasatka la unay met ken ni baketmo, pare. Ne, addaka met gayam dita, pare. Itay pay a buybuyaenkayo ken baketmo. Kasdiay talaga daydiay, pare. No kasta a saan unay a busy, umay mangitulod iti balonko, pare. Adayo ti nagdumaanda ken Venus nga asawak, pare. Ngem saanta napagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Manganta ketdin. Makadlawakon a. Apay manen? Mano nga aldawen a saandak nga immaydi. Addan sa metten naam-ammom a babai iti pagtrabtrabahuam ita. Ania a mano nga aldawen ket sipud pay idi? Sika metten ti mangipupos iti rupam iti Facebook-ko. Nagturedka a sumungsungbat ita a. No kayatmo nga ipos ti rupam iti Facebook-ko, sika lattan ti mangaramid. Ammom met ti password-ko. Ay saan! Sika ti mangipost, ngem siak ti agpili no ania a ladawan ti ipostmo. Daytoy ti kayatko, lakay. Naa, naka-short pant-ka met iti dayta a ladawan. Sa ket makitkita. Awanen ti adu a sao. Ipostmo ketdin. Nagadu la ketdi nga ammom, baket. Dimo kontraen ti ibagbagak. No dimo kayat nga agapata, kunakto met. Kanayon nga ipostmo ni baketmo iti Facebook, Pare Cardo, a. Ay na, pare, no ammoyo la koma. Saan a siak ti mangipupos ken baketko iti Facebook. Isu a mismo ti mangipupos iti rupana iti Facebook-ko. Ay, nawaw. Agpayso, pare? Wen, pare. Kontroladona ti Facebook account-ko. Saan laeng a ti Facebook account-ko. Amin a garawko ket kayatna a kontrolen. Amangan met no adda paka-insecure-anna, pare. Talaga nga insecure daydiay a babai. Kitaem a, ket uray ni baketmo, sangkaistoriana kaniak. Agraman kamuro ni baketko, ken ti saanko a panangipost kenkuana iti Facebook, ket ikkanna iti dakes a kaipapanan, pare. Ti impagarupna ngamin, ket isu ti kangatoan. Amangan no adda chicks-mo a pagsilsilosanna, isu a kasta, pare. Ning, awan a. Good boy data a, ania. Saanko nga aramid ti agbabai. Ngem uray ania't aramidek, apaennak latta ni baketko. Ken maysa pay, awan chicks-ko. No kasta ngarud, talaga a ni baketmo ti ayan ti parikut, pare. Talaga nga insecure. Naksayanen ti kamurom, baket. Wen, lakay, effective ti inreseta ni doktora kaniak. Nasayaat met ngarud no kasta. Ay, wen gayam, adda istoriak kenka. Ania dayta, lakay? Malagipmo kadi pay dagiti insawsawang ni Venus kenka? Ti maipapan iti Facebook? Wen, baket. Ipampannakkelna la unay a kanayon nga i-post ni lakayna. Ngem isu met gayam ti mangar-aramid iti kasdiay. Ania? Dayta ti pudno, baket. Kontroladona kano ti Facebook account ni lakayna. Ngem no agsasao? Saan laeng a dayta. Ap-apaenna kano pay ni lakayna nga uray awan met makagapu. Papansin laeng ngarud daydiay a babai, a. Insecure kano met ngamin. Ni lakayna a mismo ti nangibaga kaniak. Mayaten a, naksayanen ti kamurom. Adda parikutmo? Naksayan nga agpayso. Ngem agingga ita ket dinaka met maipost ni lakaymo iti Facebook. Ay, nawaw. At least, naragsakkami ken ni lakayko. Saanko nga ap-apaen daydiay mare. Saanko met laeng a pilpiliten a mangipost iti rupa. Ania? Saan a kas iti dadduma dita nga insecure. Apaenda ni lakayda tapno laeng maipost ti rupada. Ay, nawaw! Agtugawka man, ta napateg ti pagsaritaanta. Kasangsangpetko laeng, napudot man ti ulom kaniak. Wen a, ta apay met a kasdiay ti inaramidmo? Ay, nawaw, saanka a maawatan. Awan ammok a dakes nga inaramidko. Uray dimo aklonen, ammok lattan nga inistoriam iti sabali a siak ti mangipopost iti rupak iti Facebook-mo. Apay, ilibakmo, uray pudno man. Agraman panagapata ditoy balay, mapanmo is-istoriaen iti sabali. Dimo la kayat a maammoanda ti ugalim. Ay na, makapaestreska. Kasla dika agpampanunot met. Ti kunam kadi, ket diak ammo dagiti insawsawangmo kada Luis ken Andrea. Ania? Ammok a, insecure-ka ngamin, isu a kastaka. Saanak nga insecure. Uray ilibakmo, isu latta ti makitkita dagiti tattao. Kunak man no nasayaat ti relasionyo ken ni lakaymo. Apay kadi, nana? Wen a, ta kanayon nga i-postnaka iti Facebook. Ngem idi limmabasak idiay balayyo, agap-apakayo met. Hmm? Normal nga apa ti agasawa daydiay, nana? Ay na, saan a normal ti inaldaw, ania? Normal no kadakami, nana. Ay, diak ammo kenka. Sabali met ti kapanunotam. Ay, wen gayam, pudno kadi diay nadamagko a pilpilitem ni lakaymo nga i-postna ti rupam iti Facebook-na? Ah, ay kua, nana. Kasta gayam ti aramidmo, ngem no agsasaoka, ay na, kasla perpektoka. Agraman da Luis ken Andrea, dillawem pay. Immayak ditoy tapno gumatang, nana. Saan ket a tapno sermonandak. Ibagbagak laeng ti pudno, ta bareng malawlawagan ti panunotmo ket makaamiriska metten. Dakes a galad ti kasta, nakaw. Aniat' napasamak, nana? Nasabatko ni Venus dita dalan ket nakamisuot met. Sigurado a ditoy tersenayo ti naggapuan daydiay. Ay, nakamisuot a ta binagbagaak. Apay met, nana? Wen a, ta diak magustuan ti aramidna a kasdiay. Ti kinainsekurana la ketdi ti makagapu, nana. Naimbag koma met a no pudno ti sasawenna. Saan met ngarud? Dayta ngarud, nana. Kasta unay ti panangidadanesna kaniak. Ta gayam, kasta met ti mapaspasamak iti biagda ken ni lakayna. Limmabasak ngarud dita balayda idi kalman, ket agap-apada. Ti nakuna dagiti kaarrubada, ket kanayonda kano a kasdiay. Nasayaat met a tao ni Cardo iti panagkunak, nana. Wen, nasayaat met ni Cardo. Ngem daydiay a Venus ti ayan ti parikut. Insecure a babai. Nalidayka met, Mare. Awan bibiangmo. Siguro, nagapakayo manen ken ni lakaymo, ania? Ania koma bibiangmo? Ay, nawaw, madi met ngamin a no anderentayo dagiti asawatayo, Mare. Dika agpakalaing, ta awan ammom. Dakes ngamin no ti kayattayo a babbai ti kanayon a masurot. Laglagipentayo nga adda met rikna dagiti asawatayo. Ammok dagitan, saan a masapul nga ibagam. Ken maysa, saan a maiparbeng nga agbalintayo nga insecure iti padatayo a tao. Ngamin, tunggal maysa kadatayo ket adda pagkapuyanna. Asinoka koma a mangibaga iti kasta kaniak? Maysaak met ngamin kadagiti inrurumenmo. Dakami ken lakayko, gapu ta manmano nga agpostkami iti Facebook, kumkumpormi metten ti sawsawangmo. Ay, kua. Baliwam ti kasta nga aramidmo, Mare. Saan nga iti Facebook ti pakakitaan ti ragsak ti maysa a pamilia. Adda met dayta iti maysa a tao. No kayatda nga i-Facebook ti biagda, awan dakes dita. Ti dakes ket ti makibiangka. Ania? Irespetotayo ti padatayo a tao no kayatda ti pribado a panagbiag. Madi ti agbalin nga insecure, Mare, ta awan agas ti kasta a sakit. Ay, nawaw! Saantay Saantayo nga agpapada iti kapanunotan. Isu a respetuentayo koma ti tunggal maysa. No kayatda ti pribado a panagbiag, saantayo koman a pakibiangan pay. Ti napateg, awan met maag-agrabiadoda a padada a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Nana Flora! Nana Flora! Apay kadi, Loida, anakko? Ayna wow! Diyo makita dagita aya? Dagiti mulak a sayote kadi? Wen, ikkatenyo dagita a sayote dita. Diak kayat a makita pay dagita. Dinaka met an-anuen ti sayote a mulak a. Ikkatenyo kunak ta amangan no diyo mapupuotan ket agoberda bakod dagita a sayote. Isu pay ketdi a pasalsali iti arubayanmi. Dika madanagan, ta saanko nga ipalubos a kasta ti mapasamak, nakko. Naa! No ania met ngata ti naknakanmo a? Agraman sayote iti arubayak, pagpupudotam manen. Wen a ta nasakit ti matak a makakitkita kadagita a sayote. No dakayo ket komportablekayo iti narugit nga aglawlaw, siak saan. Mula dagita, saan a rugit. Ay, basta! Ikkatenyo dayta no diyo kayat ti riri. Nagturedka metten nga agpukkapukkaw iti arubayan ket bigbigatan. Wen a, ta makapasuronta kaarrubatayo a baket. Ayna wow, para sayote laeng. Ken maysa, saan met a nagoberda bakod ket. No apay ngamin a kumkomporme ti imulmulana dita arubayanna? Mayat ketdi ti kasdiay a. Saan nga isu pay a gatangenna. Oho, nasakit ngarud ti matak a makakitkita kadagita a mulana. Pangngaasim man, baket. Dakes ti kasta a galad ti maysa a kaarruba. Narigat met laeng no agul-ulimek datao, ta amangan no karkaruenda ketdi pay. Ammom a masikogka, ngem dayta pay la makiap-apa met ta ammom. Uray awan met dakes nga ar-aramidenda kenka, sika pay ti feeling victim a. Asino ti asawam aya? Daydiay a baket? Unayen aya, baket. Nagalas ti ugali a kasta. Ania ti masapulmo, Hari, nakko? Pasensiakayon, nana. Pasensia? Awan met basolmo kaniak. Nangngegko a pinagsasawannakayo ti asawak itay bigat, nana. Ah, daydiay kadi. No dadduma, uray bagbagaak ket kasla awan mangmangngegna, nana. Wen ngarud, agraman dagiti mulak, pagpupudotanna. Ti la pagpupudotanna ngarud. Kasta met a sigud ni baketmo, nagmayat a palapalen. Isu a mababainak ketdin kadakayo, nana. Awan pagbainam ta awan basolmo, nakko. Ni baketmo ti ayan ti biddut. Hari! No. Hari! Ne, isun dayta agpukpukkaw, nakko. Agawidkan ta amangan no ania manen ti panunotenna. Sa ket masikog met. Amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana ket makabasolak idi. Pasensiakayo manen, nana. Awan kadi ti mangmangngegmo, sika, Hari! Agawaam ti mapan iti ayanna, ta ne, makaungeten ni baketmo. Alaemto daytoy no agawidka, Mari Isang. Ayna wow, uggot ti sayote met dayta, Mare. Wen, Mare. Alaemon ta sayang met. Apay ngamin nga innalam amin, Mare? Wen a, ta agunget ni Loida. Ti kaarrubayo a masikog? Wen, Mare. Na, ania kano manen ti pagpupudotan daydiay a babai? Nasakit ti matana a makakitkita kadagiti mulak, Mare. Kayatna nga ikkatek, ta amangan no aguber da bakod. Ay, nawaw. Nakatangtangsit met dayta a masikog. Ay na, Mare, ugalinan ti kasta. Uray met idi saan pay a masikog. Sabagay a, saanen nga epekto ti panagsikogna dayta, Mare. Talaga laeng ketdi a managdakdakes dayta a tao. Talaga a mangibabainka met, Loida. Apay manen? Basaem daytoy a surat para kenka. Naggapu idiay barangay hall. Ania dayta aya? Indemandannaka ni Celia a kalugarantayo. Ay, nawaw. Iti ania a gapu kano met? Impungotmo kano met idi naminsan nga aldaw. Ah, daydiay ti makagapu? Wen, apay met a kasdiay ti inaramidmo? Wen a, ta sabali ti panagkitana kaniak, isu a naasarak kenkuana. Kasano a sabali ti panagkitana kenka? Kasla adda kayatna a sawen. Ay, unaykan, baket. Diak ammo no aniat aramidek kenka. Sika ti makaammo a sumango kenkuana, a. Dimo namnamaen a kaduaanka pay. Oh, di siak. Kabaelak met ti sumango a sisiak laeng ket nairuamakon, lakay. Ania diay nadamagko? Naipabarangay kano manen ti masikog a kaarrubayo? Wen, Mare, impabarangay ni Celia. Ay, nawaw. Apay kano, Mare? Iti ania a gapu a naipabarangay? Ti damagko ket impungotna ni Celia uray awan met makagapu. Ania? Agballansan dayta a kaarruba, Mare. Ammona a masikog ngem kasta pay laeng ti aramidenna. Talaga a naitulang metten a ti kinatangsitna. Ay na, Apo aya. Sipud pay idi, agingga ita a masikog ket talaga a suki ti barangay hall, Mare. Di la agbain met iti kasta nga ar-aramidenna. Talaga nga awan babainna daydiay a babai. Inton kuan, adda mapasamak iti sikogna. Dayta met laeng ti delikado. Narigat ti mapabpabasol no bilang man ta adda dakes a mapasamak kenkuana. Ay, wen a, Mare. No adda dakes a mapasamak iti sikogna, sigurado a dakayo ti pabasolenna. Ammom no aniat ibagbaga dagiti tattao? Ay, nawaw, ania kano manen? Sukika kano ti barangay hall. Ania? Makitam dayta? Awan babainmo iti padam a tao. Masikogka, ngem maipabarangayka pay laeng. Ania koma ita kaniak? No nagreklamo amin a nakaapam, awanen. Naimbag kunam a, ta naanus ti dadduma a nakaapam, isu a saandaka a tinutopan. Wen a, uray masikogak. Uray masikogka ket kabaelam ti makiapa, kasta kadi? Ay, wen a, awan kabutengko, Hari. Daytanto ti isurom iti anakmo? Ti mangperhuisio iti padam a tao? Agrubbuatakon, Tatang. Ania nga oras ti panagawidmo, anakko? Depende a no ania oras a malpas ti lakadko, Tatang. Kitaem a, dika agpakarabii. Wen, adda met ketdi appointment-ko. Saanak nga agpila iti mabayag. Ti impagatangko kenka a, dimo liplipatan. Wen, Tatang. Daydiay laeng kadi ti ipagatangyo? Awanen nayonna? Wen, anakko. Dayta laeng, ta isu met ti umanayan ti kuartak. Okay. Mapanak ngaruden, Tatang. Alaem ta payong, ta amangan no masapa ti tudona. Saanen, Tatang. Adda payong ditoy bagko. Ala, agan-annadka, anakko. Ay, nawaw, mabalin kadi a dumendenka? Ania? Dumendenka tapno makatugawak met. Ay, nawaw, adu pay met ti bakante a. Ditoy ngarud met ti kayatko. Kitkitaem a masikog da tao. Kasta pay laeng met ti bagam. Naa, sika ti adda kasapulanna. Sa ita, sika pay laeng ti natangsit nga agsasao. Imbes a makisaritaka iti nasayaat kaniak, hay, makaammoka metten a. Sika ti agadias, dimo namnamaen nga idendenanka pay. Ania? Saanka met siguro a tuleng? Ha! Addanto aldawmo, kunakto met. Saan laeng nga ita ti aldaw. Inton sumaruno, makisaritakayo iti nasayaat. Dikay agbalin nga awanan modo. Dakayo la ngaruden ti adda kasapulanna, dakayo pay ti natangsit. Ay na, bastos met daydiay a Loida, Tatang. Asino a Loida? Diay masikog a kaarruba ni Nana Flora a. Ni, masikog gayamen daydiay. Wen, ngem ay na, nakatangtangsit, Tatang. Isu pay laeng ti kasdiay ti panagsasaona kaniak. Ania met ti nagapaanyo? Nakaluganak ngamin itay, ket ti kayatna, dumendenak kano ta masikog. Ket? Saankon nga inaramid ti kayatna, Tatang. Ay, nawaw. Ti kunam ket masikog. Masikog, ngem ay na, nakatangtangsit ngarud, Tatang. Isu pay laeng ti makaunget kaniak itay. Isu a binaybay-akon a, makapaawan ganas met. Amangan no epekto dayta ti panagsikogna, anakko. Aniat kunam, Mabel? Adda diyo nagkinnaawatan ken ni Loida? Adda, nana. Apay met? Nakatangtangsit dayta a karrubayo. Feeling boss. Ti kayatna siguro ket agadias ti amin para kenkuana. Ania? Kastoy ngamin, nana. Ti kayatna ket dumendenak kano. Uray ta nalawa pay met ti pagtugawan iti daydiay a jeep. Ket? Gapu ta makaunget a mangibaga kaniak, diak pinagustuan ti kayatna. Talagan siya nga awan pagbaliwan daydiay a tao. Ti naibaga ni Tatang kaniak, amangan kano no epekto daydiay ti panagsikogna. Ngem kasla saanak a mamati, nana. Ay, nanakkong, talaga a managdakdakes dayta a kaarruba. Uray idi saan pay a masikog ket kastanan, suki ti barangay hall dayta. Aya? Wen, dayta ti pudno. Diak man ammo no ania met ti nagustuan ni lakayna kenkuana. No saanna a kabuteng ni Kapitan, no saanna a kabuteng ti maipabarangay, datayon ti mangted iti pagnakmanna, nana. Marmaruam dayta a tao. Ha, kunakto pay ket kadakayo, Tatang. Ay, nawaw. Apay kadi? Nakasaritak ni Nana Flora a kaarruba daydiay a Loida. Ket, ania ti imbagana kenka? Talaga kano nga ugali ni Loida ti kasdiay. Uray idi saan pay a masikog, Tatang. Kasta aya? Wen, addanto aldaw daydiay a babai, kunakto met. Ay, kitaenyo a, anakko. Saan koma a dayta ti pagbasbasolanyo? Ni Tatang met, madanagankay man ngaminen. Wen a, ta makapadanag met nga agpayso ti kasta nga ibagbagam, anakko. Relax kay laeng kadi, Tatang. Saanak met a managdakdakes a tao ket. Mala, manganka met ngaruden. Immunaakon a nangan itay. Aniat sindayo ngay, Tatang? Nangyeg ni Antim Saria iti tinola. Adda nabati dita a para kenka. Okay, manganak met ngaruden, Tata. Kasta ti planoyo nga aramiden ken ni Loida? Wen, Mare, butbutngenmi laeng. Saanna a kabuteng ti barangay hall ket dakami lattan ti mangted iti pagnakmanna. Ay, nawaw, kitaenyo a, Mare, sapay masikog daydiay. Saan met ketdi nga ita, Mare. Kaano ngay, Mare? Urayenmi a makapasngay. Sumurotkanto kadakami, wen? Apay met? Wen a, ta datayo ti mangaramid iti planomi. Saan ngata a delikado? Saantayo met ketdi a dangran, Mare. Butbutngentay laeng ta bareng agnakem metten. Ay, mano a bulan metten ti napalabas sipud nagpasngay ni Loida. Wen ngarud, nana, mabalinsa metten. Mabalinen, timingantay laeng a rummuar. Sige. I-text-nakto, nana. Wen, uray ni Mare Isang, umayto met kano. No kasta, adutayo ngarud. Wen. Ngem masapul nga agkontroltayo latta, nana. Amangan no mabigla ket ania ketdi ti mapasamak kenkuana. Ket wen a ngamin, urayentayo a mapan manen iti ayan ni nanangna. Sigurado a marabian daydiay no kua. Ngem amangan no itugtugotna met ti anakna, nana. Saan met ketdi, ta adda ni lakayna dita balayda. Nay, isun dayta sumungad. Sa ket adda flashlight-na. Saannatayo ngata a mairupaan. Sigurado a saan, nana. Agulimekkay ngaruden ta, nay. Asidegen iti ayantayo. Annay ko! Apay nga inyabbongyo kaniak ti sako? Asinokayo? Ania ti masapulyo kaniak? Annay, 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 annay! Ibbatandak! Ania ti kasapulanyo kaniak, aya? Pangaasiyo, didak koma met dangran. Adda anakko a mangnamnama kaniak. Ti buokko! Annay ko! Annay ko! Makitayo, nagpartak a timmaray, nana. Para makita a no natured pay la a makiapa dayta a tao. Saan ngata a napuruan daydiay? Danagyon aya, Nana Isang, saan a napuruan daydiay. Kitaenyo, nakatarayto pay. Saannatayo ngata a nailasin. Imposible a mapasamak dayta, Mare. Rabiin, saan a makita ti rupatayo. Sabagay met ketdi a ta inabbongantayo pay iti sako ti rupana. Wen, nana, mala, agawidtayo metten ta ne, rumabiin. Sigurado a sapsapulendak metten ti pamilia. Uray siak, agawidak metten. Amangan no makaunget ni lakayko. Lakay! Lakay! Ne, naan-anoka? Dagiti awanan bain. Ay, nawaw. Ania't napasamak kenka aya? Diak ammo no asino dagidiay a tattao. Saanda met nga agsasao, ngem kinabildak. Kitaem ti buokko. Tinungpa-tungpadak pay. Sus, amangan no dagiti nakaapam a kalugarantayo ti nangaramid iti kasta. Diak ammo, lakay. Diak met ngarud nakita ti rupada. Naimbag laengen a ta nakatarayak a dagus. Dagiti siguro nakaapam dagita. Bimmalisda la ketdi kenka. Agreklamoak idiay barangay hall, lakay. Ay, nawaw. Kasano koma nga agreklamoka? Ania ngarud ti aramidek? Agul-ulimekak lattan? Di katkatawaandakon. Sino ngarud ti ireklamom? Sigurado a dagiti nakaapak dagidiay. Narigat a maduktalan no asino dagita. Saan a tunggal suli ti barangay ket adda CCTV. Maysa pay, adu dagiti nakaapam a kalugarantayo. Agraman dagiti taga-kabangibang a barangay. Maitudom ngarud no asino kadakuada ti nangaramid iti kasta. Kasdiay latta ngaruden. Ania ngarud ti maaramidam ngay? Agbalbaliwka ngaminen. Dimo urayen a maisagmakka. Dimo urayen a nakarkaro pay ti mapasamak kenka gapu iti kinatangsitmo. Adda ni Loida dita balayda, Mare? Adda, Mare. Ket kumusta ngay? Saan a nagreklamo idiay barangay hall? Saan met. Awan siguro met laeng maitudona, a. Ap-apaennaka kadi pay? Saan metten, Mare. Dua a lawasen a dinak pinagsasawan, Mare. Nagbuteng siguro metten. Sapay la koma a ta nagbuteng nga agpayso tapno dinan uliten ti kasdiay nga inar-aramidna. Wen a, nangruna pay ket addan anakna. Nakunam pay, Mare. Ania ngay ti isurona iti anakna no kasdiay laeng? Wen ngarud a. Adtoy ti baso, Mare. Agkapeta, kabayatan ti panagsarsaritata a dua. Kontrolem laeng ti saom, ta amangan no mangngegna ketdi. Saan a mabalin a mabistotayo. Mayat a, addaka kanayon ditoy balay. Nasayaat dayta, baket. Ipamaysam ti atensionmo iti anakta. Ay, nawaw, isu met ti ar-aramidek. Nasayaat dayta tapno maliklikam ti apa. Binilangko ket dua a bulanen nga awan nakaap-apam, baket. Ah? Ay, kua? Nalawlawagan met siguron ti panunotmo, ania? Maymayaten ti kastoy, lakay. Maymayat ti agpupok lattan ditoy balay. Natalna ti biag. Wen met ngamin. Nataltalna ken naragragsak ti biag no awan kaapatayo. Narigat nga agpayso no natangsit ti maysa a tao, ta amangan no urayendaka dita dalan. Dayta pay ti maysa a pagbutbutngak, lakay. Amangan no maisagmakak manen gapu iti kinatangsitko. Ay, nawaw! Kontrolem ti bagim. Liklikam ti aniaman a riribuk. Ti saan a panangkontrol iti unget ket mabalin a mangitunda wenno mangirugi iti riribuk. Laglagipem a saan laeng a sika ti maapektaran, no di ket agraman ti sibubukel a pamiliam. Ngamin, no adda dakes a mapasamak kenka, isuda ti numero uno nga apektado. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ania ti imbaga ni Tatang kenka, Manong? Awan kano ngaruden ti kuarta. Ket kasano ngaruden ti panagadalta a dua? Ti kayat ni Tatang, ket agtransferta iti pampubliko a pagadalan. Ayna wow, diak kayat a. Uray siak met a. Anianto laengen ti maibaga dagiti kalugarantayo ken dagiti kaadalanta no agtransferta iti pampubliko a pagadalan? Dayta met laeng ti pampanunotek. Nakababain met ti kasdiay. Kasla saan met ngamin a mapanunot ni Tatang ti kasta. Wen ngarud, manipud ita ket agtipidtayo, kunana ketdi. No saan koma a pimmusay ni Nanang, saanta koma nga agrigat iti kastoy. Uray pimmusay ni Nanang ket adda latta met pensionna. Ni Tatang laeng ti ayan ti parikut. Nakaim-imot daydiay nga ama. Sabagay a. Aniat klase nga ama met ti kasdiay? No dakamatem ti maipapan iti pension ni Nanang, sigurado nga ikkanna manen iti dakes a kaipapanan. Iti ania a gapu a saankayo a nag-enroll? Dimi kayat ti agtransfer, Tatang. Ayna wow. Di met naibagak kadakayo a saankayo a kabaelan a pagadalen no iti private ti pagadalanyo. Ammoyo met, makipaspasadaak laeng. Adda met maaw-awatyo a pension ni Nanang, Tatang. Adda nga agpayso. Ngem kurang daydiay para kadakayo a dua. Ti kunam ketdi, kayatmo a bukodan ti pension ni Nanang. Imot. Saan a kasta, anakko. Dikay aglibak ta ammomi, Tatang. No kayatyo, di. Dikay agpalawagen. Ammomi met laeng no aniat klasekayo nga ama. Nagbalinak laeng a praktikal, anakko. Ta saan nga umdas ti pension daydi nanangyo. Mano met laeng ti maaw-awatko iti binulan ket. Dayta a kanayon ti irasrasonyo. Dayta di kagurgurak la unay ket. Saan met gayam a nag-enroll da Peter ken Mara, kabagis? Talaga saanen, kabagis. Ayna wow. Apay kano met? Imbagak laeng met nga ag-enrollda iti pampubliko a pagadalan tapno saankami koma a marigatan. Ngem dida met ngarud kayat. Dayta laeng ti makagapu. Wen, kabagis. Ay, ania metten dagita a kakaanakak. Dida met makaaw-awat. Dayto pay anakko, kaykayatna ti agadal iti public school. No datayo a marigrigat, praktikalen ti kasdiay. La unay a, kabagis. Naimbag pay diay anakmo, ta maawatanna ti rigat ti biag. Saanda metten nga ubbing. Iti kasdiay nga edadda, ket maawatanda koma ti adda a situasionyo ita, kabagis. Kasla awan met ngamin bibiangda kaniak nga amada. No ania ti kayatda, isu met ti ipilitda, kabagis. Apayen, Peter, apay a dikay agadal? Naa, nagipulong man ni Tatang kadakayon, Auntie. Nalaing nga agipulong uray adda met basolna. Saan a maiparbeng a pabasolenyo ti amayo. Ayna wow, basolna a, ta dinaka met pagadalen iti kayatmi nga eskuelaan. Mabalin met ngamin nga ag-enrollkayo iti pampubliko a pagadalan. Saankami a nairuam iti kasdiay, Auntie. Pribado a pagadalan ti kayatmi iti kabsatko. Ayna wow, kasta ngarud ti biag a kayatyo ken ni Mara? Dayta laengen agbulbulakbol ti ub-ubraenyo? Gapu ta iresponsable ti amami, Auntie. Nakaim-imot pay. Dinakam kabaelan a pagadalen. Nagbalin laeng a praktikal ti amayo. Ammok a kayatnakayo a pagadalen, ngem dakayo ti ayan ti parikut. Ayna wow, apay a kasla basolmi pay ita? Ti la ngamin bagiyo ti pampanunotenyo. Diyo met panunoten ti pagimbagan ti amayo a kakaasi nga agpaspasada uray matutudo. Ni Tatang ti pangibagaanyo iti kasta, Auntie. Ngamin, bukbukodanna ti pension ni Nanang. Ania? Im-imutandakaminto pay, Auntie. Agsaritatayo man iti nalapat, Tatang. Apay kadi, anak? Kasangsangpetmo laeng, ngem napudot man ngamin ti ulom. Wen a, ta nalaingkay la unay nga agaramid iti istoria. Ay, nawaw. Dika maawatan, anakko. Ammok a nagipulongkayo ken ni Auntie Nori. Isu a kasdiay ti panagsasaona kaniak idi nakitanak. Sinobraanyo man ngamin ti istoriayon. Ay, saan, anakko. No maipapan iti dayta a banag, naibagak laeng ti pudno. Walang labis, walang kulang, anakko. Naibagayo kadi a bukbukodanyo ti pension daydi nanang? Saan a pudno dayta, anakko. Mairanranudkayo ken Mara a kabsatmo iti pension daydi nanangyo. Apay ngarud a dinakam kayat a pagadalen? Kayatko la unay a makaturposkayo iti kabsatmo, ngem iti pampubliko a pagadalan koma. Iti kasta, ket saantayo a marigatan. Ammoyo met a dimi kayat ti agadal iti pampubliko a pagadalan. Maawatannak koma met kas ama, anakko. Awan dadduma nga arapaapko no di ti pagsayaatan ti biagyo, tapno saankay koma a maitulad kaniak nga agrigrigat. Awan pay serserbiyo met. Sadino ti papanam, Mara? Adda lakadmi kadagiti barkadak. Apay kadi? Kayatyo ti sumurot? Ay, saan, anakko. Nagsaludsodak laeng. Dika met ngaminen matatao ditoy balay. Natural, awan met aramidek ditoy. Ania ngata no agTESDA-ka laengen, anakko? Uho, diak kayat, Tatang. Anianto laengen ti masakbayanyo no kastakayo? Dikay makibiang, ta ammomi ti ar-aramidenmi. Kabaelanmi ti agdesision iti bukodmi. Madanaganak la ngamin para kadakayo. Sa ket awan nalawa a dagatayo. Agin-aginkay pay laeng ngamin. Ammomi a, naragsakkayo a saankami a nag-enroll. Ngamin, awan pagadalenyo, awan paggastosanyo. Saan a pudno dayta, anakko. Agrubbuatakon, ta ni, aniat' orasen? Inton bigaten nga agawidak. Ha? Asinoka? Dakayo, asinokayo? Siak ti akinkukua iti daytoy a balay. Ah, dakayo ti tatang ni Peter, Tata? Siak ngarud. Asinoka aya? Pasensiakayon, Tata. Siak ni Debbie. Nobiok ti anakyo. Aya? Naimbag man ta nakapasiarka ditoy lugarmi, nakong. Kinapudnona. Saan nga immay ni Debbie ditoy tapno agpasiar laeng, Tatang? Ay, nawaw. Aniat' kayatmo a sawen? Agdennakamin kas agassawa, Tatang. Dikay madanagan, ta iti silidko ti pagturoganna. Agdennakayo kas agassawa, ket saankayo pay met a nagkasar? Bay-amon ta kasar-kasar a dayta, Tatang. Isu pay ketdi a paggastosan. Agkasarkaminto a no adda kuartami, Tata. Kasano no? Dinakam pakadanagan, Tatang. Ta ammomi ti limitasionmi. Adda baro a rupa a nakitak nga aglablaba idiay balayyo idi naminsan, kabagis. Adda met ngamin, kabagis. Asino daydiay ngay? Ni Debbie. Nobia ni Peter a kaanakam. Ay, nawaw. Inyawidna ti nobiana dita balayyo. Wen. Apay nga impalubosmo nga agdennada ngay? Ania ngarud ti maaramidak ket ipilitda met, kabagis. Kasano no agsikog diay babai? Ammoda met ti agkontrol. Ammoda kano ti limitasionda. Ay na, kabagis. Ipagarupdan sa met a nalaka ti kasta nga ar-aramidenda. Diak kayat ti agsao, ta makaungetda kaniak, kabagis. Saanak ngamin a baknang nga ama. Isu a dayta, awan met denggenda a sao. Ita laeng a nakitak a nagdaluska iti silidmo, anakko. Wen a ta umay ni Jomar inton bigat, Tatang. Ay, nawaw. Sino met dayta a Jomar? Dimo ibaga nga... Nobiok, Tatang. Agdennakami metten. Ah, ania? Addakami metten iti husto nga edad. Wen a, ngem kasano laengen ti biagyo no saanyo met nga ammo ti agtrabaho? Kitaem ni manongmo. Awan babainna iti nobiana. Ni laeng met Debbie ti nagaget nga agtrabaho. Ay, nawaw. Saanminto pay a pagparikutan dayta a banag, Tatang. Wen, saanyo a pagparikutan ita. Ngem kasanonton kadagiti sumarsaruno nga aldaw? Apay ngamin nga advance kay la unay aya, Tatang? Just go with the flow latta ngamin a. Naawatyo kadi ti pension ni Nanang, Tatang? Wen, isu ti napanko innala itay. No kasta ngarud, gumatangkayo iti naimas a sidaentayo. Adda ginatangko a dressed chicken, anakko. Ilutom man ketdi. Tinapay ngay? Adda met laeng. Kompleto, tapno saantayo a magastosan no kanayontayo a gumatang dita store. Basta, iranoddakami met iti pension ni Nanang. Diyo bukbukodan. Ket wen met ngamin. Tunggal maawatko ti pension ni Nanangyo, ket igatangko kadagiti masapsapultayo. Ken maysa, saan met unay a dakkel ti pension daydi nanangyo kay. Kasta, diyo bukodan ti pagsayaatan, Tatang. Ammok dayta, anakko. Kaano aya a binukodak ti pension ni nanangyo? No kasta nga agpasiudadak, ket saanakto pay a mangan iti naimas idiay, ta pampanunotenkayo iti kabsatmo. Diak kayat a siak laeng ti mairanod, anakko. Mano ti pension daydi anti aya? Diak la ammo no mano. Basta adda. Dakkel wenno? Dakkel siguro, a. Saan a paginteresan ni Tatang no saan a dakkel. Apay a nasaludsodmo dayta? Awan met ketdi. Nangngegko laeng ngamin nga isu ti pagsasaritaanyo itay. No maminsan met ngamin ni Tatang. Ha? Adda ilemlemmengna daydiay a dakes nga ugali. Kas iti ania? Nalipatam kadi ti naibagak kenka idi? Ni Tatang ti makagapu no apay a saankami a nakaturpos iti kabsatko. No kitkitaek ni Tatangyo, maasianak la unay kenkuana. Makipaspasada met la gayam. Talaga a dina kabaelan ti agbayad iti pribado a pagadalan. Dimo man kanunongan ti ugali ni Tatang a kasdiay? Ibagbagak laeng no ania ti makitkitak. Ala wen. Agulimekkan. Amangan no mangngeg ni Tatang ta ibagbagam, ket panunotenna man nga isu ti husto. Sigurado nga agpalakpak dagiti lapayagna. Ania ngay met ti ar-aramiden dagiti annakmo idiay balayyo, kabagis? Awan a, kabagis. Dayta la agsilsilpon ken maturog. Ay, nawaw. Ibagam ngamin a ta agtrabahoda met. Diay nobia ni Peter, adda trabahona. Diay tallo ti awan pay. Ibagam nga agtrabahoda met. Saan nga umdas ti pension ti asawam a pagbiaganyo. Nangruna no maaddaandanton iti anak. Ipagarupda siguro a dakkel ti maaw-awatko a pension, kabagis. Ipakitam ngamin dagiti resibo. Uray adda resibo. Agduaduada latta dagidiay. No kayatda, di isuda ti ibaonmo nga ag-withdraw. Sika latta ti amada. Isu a no ania ti desisionmo, agtungpalda koma, nangruna no para met iti pagsayaatanda. Mano laeng met gayam ti pension a maaw-awat ni tatangyo? Awan pay 5,000 iti makabulan. Apay, imbagana kenka? Wen, napagsaritaanmi ngamin itay. Patpatiem met ni tatang. Adda met impakitana a resibo kaniak. Panagkunak ket saan nga agul-ulbod daydiay. Adda la ketdi ilemlemmengna a. Ay nawaw, no siak ti sika, agtrabahoka met ngamin, Peter. Saan koma a ti pension ni nanangmo ti namnamaem ta napigsaka pay met. Ken maysa, saan nga umdas daydiay a pagbiagantayo. Nalaka ngarud ti agtrabaho. Ay, nawaw. Ania ngarud ti kayatmo? Dayta laengen agil-ilad ken mangmangan ti ar-aramidem? Narigrigat latta met a no awan trabaho. Ay, awanmon, Dibi. Inakarannakan ni tatang. Ay, pangngaasiyo a dua. Dikay agapa. Nakababain kadagiti karruba. Awan man masidan. Awanen a, ta awan met maigatang. Ni tatang ngay? Nagpasada manen a. Awanen ti pension ni nanang? Naibusen? Naibusen ti impaduli ni tatang kaniak. Kasano ngaruden dayta ngay? Panagkunak ket nasken nga agtrabahotayo metten. Saan a mabalin a namnamaentayo ti pension ni nanang ken ti mapaspasadaan ni tatang. Nangruna pay ket adda metten anakko. Ni manangmo, Debbie, masikog metten. Dayta ngarud, manong. Naamirisko a saan a responsibilidad ni tatang ti mangbiag iti pamiliata, manong. Naimbag kenka a ta adda ni Manang Debbie a katulongam. Siak ngay, pinanawandakami metten ni Jomar. Sadino ti papananyo iti apok? Mangisursurak man iti lako, tatang. Ania ta lakom aya? Homemade banana chips, tatang. Ah, dayta ti inyeg ti kasinsinmo itay? Wen, tatang. Ibatim laengen ti apok, ta siak pay laeng ti mangaw-awir kenkuana. Saankayo nga agpasada? Agpasadak koma. Ngem kaasi met ta apok a main-initan no itugotmo pay laeng. Siguradokayo kadi, Tatang? Wen, saanak a baknang. Isu a dayta lattan mangaw-awir iti apok ti ammok a maitulong kenka. Ay, agyamanak la unay, Tatang. Dikay madanagan ta saanak a mabayagan. Diay dadduma ditoy, i-deliver-ko laengen. Ala, agan-annadka, anakko. Da Manong ken Manangmo ngay? Adda trabaho ni Manang Debbie. Ni Manong Peter, adda napateg a pagnana. Ti anakmo ngay? Aw-awiren ni Tatang, Auntie. No kasta, isu gayamen ti mangaw-awir iti apokona. Ita laeng, Auntie. Isu ti nagboluntario. Makitayo dayta a panangipateg ti amayo kadakayo. Wen, Auntie. No siak ti sika, agbirokka laengen iti pag-apply-am, kaanakan. Sikan ti agtrabaho, ta ni tatangyo ti mangaw-awir iti apokona. Ipadasko a no umannugot ni Tatang, Auntie. Umannugot daydiay, nakong. Makisaritaka la a nasayaat kenkuana. Mannakaawat met ket ti amayo. Ay, wen gayam, ti ama ti anakmo ngay, ania metten ti damag kenkuana? Adda kano metten sabali a kadendennana, Auntie. Ania? Ay, dinanto pay maited dagiti masapsapul ti anakyo. Isu a diakon pagan-ano ti ag-chat kenkuana, ta maistresak laeng, Auntie. Pagadalanyo dayta a napasamak kadakayo. Natangkento met ngamin ti uloyo ken ni manongmo idi. Diyo dengdenggen ti maibagbaga kadakayo. Adtoy. Sika manen ti mangidulin iti pension ni nanangyo, anakko. Ay, nawaw, dakayo lattan a, Tatang. Alaem ketdin, itedmo ti bingay ni manongmo tapno awan maibagbagana. Uray sika, alaem metten ti bingaymo. No siak, uray saanen, Tatang. Siak ketdi a koma ti mangted iti kuarta kadakayo, ta dakayo ti mangaw-awir iti anakko kabayatan ti panagtrabahok. Simmangpetka met gayamen, Mara. Itay pay a, Manong, kumusta ngay ti inaplayam a trabaho? Wen ngarud, naawatka kadi met laeng, anakko? Saanak ngarud a naawat, Tatang. Parikutko itan no pagtrabahoak. Nasken nga agurnongkami. Iti kasta, adda gastusenmi no agpasngay ni Debbie. Kasano ngaruden dayta? Ipadasko laengen ti agnegosio, Tatang. Ania a negosio ngay? Mangilakoakto met iti taho, puto ken dadduma pay. Adda pagpuonam, Manong? Pagpuonak pay laeng ti sueldo ni Debbie a. Ti pension ni nanangyo, mabalin a pagpuonam pay daydiay, anakko. Awan pay met ketdi pakausaranna. Kumusta ti panaglakom iti puto, Manong? Adda latta met gimmatang, ngem makapabannog sika. Uray siak, mabambannogak met iti pagtrabtrabahoak ita. Ay, narigat ti trabahok idiay, ta dishwasherak laeng met. No impangagta siguro ni Tatang idi, santa nga agrigrigat ita. Wen ngarud, no nagadalta iti pampubliko a pagadalan, adda koma met nalpasta. Santa koma a marigatan nga ag-apply iti trabaho, ading. Ay, agpayso ta nakunam, Manong. Nagrigat ti kasta. Data met laeng ti agdusdusa iti bunga dagiti biddut nga aramidta idi. Awan dadduma a pabasolenta. Ngamin, nagbalinta a managimbubukod. Saanta a pinanunot ti rigat ni Tatang. Kanayonta pay idi nga ap-apaen. Ti kasayaatan laengen nga aramidenta ita, ket ti aggaget, ta bareng makaurnongta met. Saan pay met siguro a naladaw ti amin para kadata. Saan pay, anakko. Tay kunada ngarud, habang may buhay, may pag-asa. Addaak la ditoy no kasapulanyo ti tulongko. Agyamankami la unay a, ta uray aglablabeskami ket nasayaatkayo latta kadakami, Tatang. Gapu ta napategkayo a dua kaniak, annakko. Ay, nawaw! Saan nga amin a kayat wenno kiddawtayo ket maited dagiti nagannaktayo. Adda dagiti gundaway a limitado laeng ti kabaelanda nga ited gapu iti kinarigat ti biag. Isu nga agbalintayo koma met a mannakaawat. Saan laeng a ti bagi wenno bukodtayo a pagragsakan ti panunotentayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Naibusen ti bagas, Renato lakay. Awanen maisaang. Ayna wow. Apay a masapul nga ibagam kaniak? Gumatangka dita istor a. Kasano koma a gumatang datao ket awan met kuarta a maigatang? Agpirkiloka pay laeng a no isu ti umanayan ti kuarta. Kurang daydiay a maipirkilo. Singirem laengen ti bayad ti nateng, ta isu ti igatangta. Ne, aguray pay met a. Naa, apay nga aguray pay laeng, ket awan ngaruden maigatang iti bagas? Bay-am pay laeng, ta maurnong idiay. Ania? Umutangka laengen iti bagas a lako ni Nana Linda. Ibagam a bayadantanto no makasingirta. Nakababainen ti umutang ken Nana Linda. Mannakaawat met ni Nana Linda. Basta ipalawagmo a naimbag kenkuana, baket. Naimbag a bigatyo, Nana Linda. Kasta met kenka, nakkong. Ania ti umaymo gatangen? Mabainak la unay kadakayo. Ngem no choice met ngamin, Nana. Ayna wow. Ania daydiay aya? Amangan kunak no mabalin a pautangannakami pay laeng iti bagas, Nana. Half kaban kadi? Wen koma no okay laeng kadakayo, Nana. Ti napateg kaniak ket agbayadkayo iti kabiitan a panawen. Wen, Nana. Agbayadkami no makasingirkami. Saankayo pay gayam a nagsingir? Saan pay, Nana. Tapno maurnong kano, kuna ni lakayko. Ala, agpilika ngarud dita no ania a bagas ti utangem, ta ilistak pay laeng ditoy. Agyamanak la unay, Nana. Awan aniamanna, nakkong. Dayta lattan kalakaan ti utangek, Nana. Nakasingirkayo kadin, Mare Jocelyn? Saan pay ngarud, Mare. Ayna wow. Apay a saan pay ket nangina ti nateng ita, Mare? Wenno, urnongenyo? Isu met ti kayat ni lakayko. Madi met laeng no maur-urnong, Mare. Amangan no mai-adjustto ti presio no kua. Ni lakayko met ngamin ti masursurot, Mare. Dakayo ngay, Mare, nakasingirkayon iti supplieryo? Nalpasen a, Mare. Mayat ti presio. Naimbag ketdi a ta natsambaantayo ti mayat a presio. Makabawitayo met laengen iti adu a lugitayo. Naimbagkayo pay, Mare. Motoryo daydiay? Wen, Mare. Isu dayta ti maysa a nangigatanganmi iti bayad ti natengmi. Naimbag la a pagservice no mapankami idiay garden. Sapay la koma a ta mayat met ti presio no agsingirkami iti suppliermi. No adda konsensia ti supplier, awan pagdanaganyo, Mare. Ngem no naranaanyo ti supplier a rupat kuarta, daydiay ti parikut. Ngem saan met nga agpapada ketdi dagiti supplier. Ania ti planom ngay? Ayna wow, plano para iti? 2 a bulanen ti bagas nga utangta ken ni Nana Linda. Agsingirka man ketdi tapno makabayadta metten. Agap-apurakansa met, baket. Wen a, ta madi met laeng no maurnong, lakay. Amangan no i-adjustda ti presio. Saan met siguro. Ayna wow. Nalipatam kadi ti naurnong a natengtayo idi napalabas a tawen? Binaratda uray mayat ti presio. Ala, agkalmakan. Agsingirak inton bigat met laeng. Kasta a. Nakababain met laeng ngamin ken ni Nana Linda. Agasem diay 2 a bulan a saanta a nakabayad kenkuana. Naibus pay ketdin ti bagas nga inutangta. Ayna wow, kunak la ketdi no asino ti baro a sumungad. Sika met gayam, Pare Renato. Sika ketdi met, pare. Pugtoak, pare. Agsingirka ita. Wen, pare. Agpasiudadak man, ta singirek ti bayad ti natengmi. Kunakto met. Bareng adda masingirko, a. Adda dayta, pare. Nangina ti nateng ita ket natsiambaantayo ti mayat a presio. Wen, ngem saan met a maymaysa a tao ti suppliertayo. Ti presio latta ti masurot, pare. No adda man diperensia ti presio, ket sigurado a bassit laeng. Sabagay met ketdi, a. Sige, pare, agpatuloyakon. Wen a, tapno dika met la mataktak, pare. Sadino kano ti papanan daydiay a Renato? Agpasiudad kano met, baket. Agsingir? Wen. Isu met la gayam a mayat ti pormana, a. Kasdiay met a talaga daydiay no panagsisingiren, baket. Isu nga uray saanna nga ibaga ti papananna, ammok lattan. Ket sika ngay, kaano a singirem ti bayad ti naipaw-it a nateng idi Lunes? Inton umay a Sabado, baket. Mangipaw-itta pay iti maminsan, tapno manayonan. Okay. Ti planom nga aramidenta idiay garden ngay, matuloy kadi? Wen, baket. Agmulata manen, tapno adda ilakota. Bareng matsiambaanta ti mayat a presio. Wen a, sige, sumurotka ngarud idiay kusinan, ta mangidasarak iti kanenta, lakay. Nasayaat met ta sinungbatam ti awagko. Itay pay nga aw-awaganka, ngem dimo met sungbatan. Kua ngamin, baket. Ania manen dayta a kua? Sadino ti ayanmo ket rabiin? Awan sa metten planom nga agawid. Addaak ditoy anda kasinsin Mario, baket. Ania? Apay nga addaka dita, ket ti pakadam kaniak, agsingirka? Unexpected ngarud, baket. Unexpected ta rupam. Ti ibagam ketdi, planomon ti kasta. Kitaem a, amangan no maibusen ti bayad ti nateng. Saanak pay a nakasingir, baket. Agsingirakto laengen no agawidak dita. Kaano ngarud ti panagawidmo ditoy? Makitanto man. Saanak pay a sigurado. Ay, nawaw. Kasano ngaruden ti trabaho idiay garden? Sika pay laeng man ti makaammo, baket. Mangtedak laengen iti gunggonak. Ay, pangaasim a. Agawidkan. Dimo ibaga a makalawas manen dayta a bakasionmo. Kumusta ngay, Mare Jocelyn? Mano ti nasingir ni lakaymo? Diak ammo, Mare. Ay, nawaw. Apay a dimo ammo, Mare? Diak ammo a, ta awan pay met a nagawid. Naa, idi pay naminsan nga aldaw a nagpasiudad daydiay a. Idi pay naminsan nga aldaw, ngem sabali ti nagturonganna, Mare. Napan iti ayan ti kasinsinna. Ngem nakasingiran? Saan kano pay, Mare. Agsingirto laengen no agawid kano. Ah, husto a, Mare. Narigaten. Amangan no mailaw-anna a maigastos. Marurodak ngarud, Mare. Ti napateg ket kompleto ti iyawidna a bayad ti natengyo, Mare. Ay, ipadasna ti agulbod kaniak, Mare. Makitana ti sapsapulenna. Saanak pay a makabayad, Nana. Nay, kunak man no nagpasiudad ni Renato idi naminsan nga aldaw, nakkaw. Wen, ta agsingir kano. Ngem agingga ita, awan pay met a nagawid, Nana. Ay, nawaw, dayta laeng a. I-message mo a. Amangan no nakasingiren ket ti la pangigasgastosanna iti kuartayo idiay. Nai-text ko met ketdin, Nana. Bareng agawiden. Sapay siudad daydiay. Adu ti sulisog idiay. Dayta ngarud, Nana. Sa ket adu ti mabasbasak ken mangmangngegko a madukdukotan. Aduda ngarud, nangruna idiay siudad. No napanda nakiin-inum dita ket nabartekda, amangan no itaraydan ti bayad ti natengyo. Ay, makapadanag ngarud, Nana. Saanak payen a nakaturog iti kapapanunotko. Ita laeng a napanunotmo ti agawid a. Malas, baket. Malas ti? Binaratda ti natengta. Ania? Kasano a napasamak dayta ket nangina ti nateng ita? Dakkelto pay ti nasingir da Mari Bebang. Wen a, ta sabali met ngarud ti supplier dagidiay. Daytoy laeng ti bayad ti natengta, baket. Dayta laeng? Wen, baket. Kurang pay a maibayad iti utang. Ti resibo ngay? Diakon inala iti as-asarko, baket. Maistresak iti daydiay a supplierta. Barat la unay met. Agpayso kadi ta ibagbagam wenno agrasrasonka laeng? Agpayso. Pudno ti ibagbagak. Di uray sika ti agpasiudad ta dakayo ti agsarita iti supplierta. Kas iti sigut a supplier ta gayam daydiay a baket. Rupat kuarta. Bayatakon ti inutangmi a bagas, nana. Ay, kamaudiananna, makabayadkay met laengen. Ay, pasensiakayon a, nana. Ita laeng nga agbayadkami. Simmangpet kadin ni lakaymo? Wen, nana. Ay, nawaw. Apay ngarud a kasta ti itsuraem? Madlaw a nalidayka, nakong. Kasano met ngamin, nana? Mano laeng ti naiyawid ni lakayko. Ania? Kasano a napasamak dayta ket nangina met ti nateng? Natsambaanyo ti mayat a presio? Wen, nangina ti nateng, ngem binarat kano manen ti suppliermi. Kanayon laengen a kasta tunggal agsingir ni lakaymo. Wen ngarud, nana. Binarat ngata ti supplier wenno adda la sabali a nangigastosanna iti bayad ti natengyo? Uray siak, nana, agduaduaak met. Kasla imposible metten no kanayon a baratenda. Agimbistigaka, nakong. Imposible a talaga ti kasta a mapaspasamak. Mabalin kadi nga agsaritata, Mare? No awan aramidem ita, a? Awan met ketdi, Mare. Rest day mi ken ni lakayko ita. Ania ti pagsaritaanta ngay? No okay laeng kenka, mabalin a makita ti resibo ti natengyo, Mare? Kitaek la koma ti presio. Ay, nawaw, para iti ania, Mare? Wen a, ta simmangpet ni lakayko a nagsingir. Ket? Binarat kano ti supplier mi ti nateng. Ania? Binaratda manen? Wen ngarud, Mare. Mano laeng ngay ti naiyawid ni lakayko a kuarta. Ti resibo ngay, Mare? Dina kano inala a, ta maasar la unay iti supplier mi. Amangan no isu ti ayan ti parikut, saan a ti supplier yo, Mare. Kasaritak koma ti supplier mi, ngem diak ammo ti naganna. Uray ti stall number da, diak ammo, ta saan met nga ibaga ni lakayko. Ay sus, Mare. Amangan no agul-ulbod metten ni lakaymo. Amangan no rasonna laengen dayta. Mudtoy man dagiti resibo ti natengta, Fortun, lakay. Ay, nawaw. An-anuem met, baket? Adda ni Mare Jocelyn dita salas. Kayatna kano a makita ti presio. Apay kano met? Wen a ta binarat kano ti supplier ti natengda. Sa ket adu met ti inlakoda ngem ti inlakota. Amangan no agul-ulbod ni Renato, baket. Dayta pay ti maysa, lakay. Saantay nga ammo no ti supplier da wenno ni lakayna ketdi ti parikut. Kitaem iti drawer. Dita ti nangidulinak kadagiti resibo. Makitkitam dagitoy a resibo, Renato? Ay, no. Resibon sa met ti nateng da Fortun dayta. Wen, agpada laeng met ti immulatayo. Supplier laeng ti saan, ngem kitaem ti diperensiada. Ne, nangina ti pinagbayad ti supplier da, a. Agpudnoka man kaniak. Talaga kadi a binarat ti supplier ti natengta, wenno? Ay, nawaw. Mamin-ano aya nga ibagak kenka a pudno ti ibagbagak? Nalipatam sa metten a saan a maymaysa a tao ti supplier tayo. Natural, adda latta diperensiana daydiay. Itedmo ngarud kaniak ti contact number ti supplier ta. Siakon ti makisarita kenkuana. Awanen a, in-delete-kon. Saanta met laengen nga agpa-supply idiay. Ania? Ken maysa, saan met laeng nga agpaabak daydiay. Isu a bay-amon. Agkitaakto laengen iti sabali a pagpasuplayanta. Maysa bar a sabon man, nana. Dayta laeng, nakong. Wen, nana. Mabiit laeng ta mangalaak. Uray ania ditoyen? Dayta Surf latta, nana. Oh, ay wen gayam, kumusta ngay? Nagpudno ni lakaymo? Saan ngarud, nana. No ngata kasaritam ti mismo a supplier yo? Saanko met nga ammo ti puestona, nana. Uray contact number na, saan a kayat ni Renato nga ited kaniak. No kasta ngarud, amangan no agul-ulbod nga agpayso ni lakaymo. Amangan ketdi no adda sabali a nangusaranna iti bayad ti natengyo. Patpatiek ngamin dagiti ibagbagana idi ket. No ibagana a binaratda, saanko metten a dawaten ti resibo. Ta siempre, asawak daydiay. Dakkel ti panagtalekko kenkuana, nana. Isu a ti adda iti panunotna, ket nalaka a mayalis ti alipuspusmo. Saanen ita, ta agimbestigaakon, nana. Saan a nasayaat ti kastoy a mapaspasamak. Anay ko! Kitkitaenyo a madama ti inana ti tao. Agkabilkay pay laeng met. Ania ti kayat a sawen daytoy, a? Ania dayta aya? Ay, nawaw. Agindidi ammoka pay laeng dita. Ammok nga ammom no ania daytoy. Nangalami ti dayta? Iti bulsa ti pantalonmo nga inlabak, a. Ania? Saanda met gayam a binarat ti nateng a lakota. Naglawag a mayat ti presio iti daytoy a resibo. Nangip-ipanam iti kuarta, a? Kua, baket, Talaga nga ulbodka? Iramanmo payen ti supplier ta iti kalokuam? Saan a kasta, baket. Adda la emergency. Saan a siak ti ul-ulbodam, kunakto met. Oh. Iruarmo ti bayad ti natengta, no kayatmo a tulonganka pay. Ammom a narigat ti agsapul iti kuarta? Kasta pay laeng ti aramidem met. Wen lakay, inulbodanna kano met ni baketna. Naglukaw daydiay a Pare Renato. Ngem kasano a naduktalan ni Jocelyn? Ket saanna nga ammo ti supplier da. Namin-ano nga inlibak ni Renato. Ngem nakita ni Mari Jocelyn ti resibo iti bulsa ti pantalonna idi linabaanna. Ay, nawaw. Nagtureden dayta a Pare Renato. Ngarud a, ti adda siguro iti panunotna ket saan a maammuan ni baketna. No kasta ngarud, idi pay a kasta ti ar-aramidenna. Wen a, kanayon kano met a kasdiay ti ibagana ken baketna no kasta nga agsingir. Anian ti kasta a galad ti asawa? Dina panunoten a mabambannog met ni baketna nga agtrabtrabaho. Managimbubukod ngarud. Pangus-usaranna ngata kadagiti kuartana. Dayta ti saantayo nga ammo, lakay. Adda siguro bisiona a saantayo nga ammo. Ket, ania pay laeng ti ar-aramidem dita? Apay a dika agsagana, ket ammom met nga adda maaramid idiay garden ita? Asino ti nangibaga kenka a tulonganka pay? Ay, nawaw. Agasawata ngarud. Rumbengna laeng nga agtinnulongta. Agtinnulong? Wen a. No trabaho, ibagam nga agasawata, isu a rumbeng nga agtinnulongta. Ngem no panagsisingiren, bukbukodam met ti bayad ti natengta. Ania ngarud ti planom ita? Agkitaka laengen iti tangdanam. Ta no siak, busy-ak met a makitangdan tapno adda met kuartak. Iti ania a gapu a makitangdanka, ket adda ngarud trabahota iti gardenta? Gardenmo laeng a. Manipud ita, agkania-kaniatan. Di bale, ta awan pay met ketdi anakta. Dakayo met gayam ti pakipurpurdiaan ni Jocelyn. Wen, nana, maikalima nga aldawna ita. Husto met ketdi a tapno adda met kuartana. Wen ngarud, nana, narigat no kanayon nga ul-ulbodan ni lakayna. Pudno la unay ta nakunam, nakong. Ni Renato met ngamin, bagina laeng ti pampanunotenna. Nalabsanmi iti gardenda itay, nana, ket agmaymaysa nga agtrabtrabaho. Husto met ketdi tapno adda pagnakmanna. Asino met ngay ti mayat nga agbannog no awan ti gunggonana? Bukbukodanna ti bayad ti natengda. Di bukodanna met ti trabaho idiay gardenda. La unay a, nana, no dina kabaelan ti mangtangdan, suluenna ti trabaho. Ay, ket kapilitan a. Ay, ania ngaminen ti gatangem, nakong? Tinapay, nana, tallo a balkot laeng. Ala, agpilika dita no ania ti kayatmo, ta isupotko. Nana, maysa lata man a sardinas. Narabianka manen. Wen a, ta siak laengen ti agtrabtrabaho iti gardenmi. Saan metten a tumulong ni baketko. Talaga a saanen a, ta nasakit ti nakemna kenka. Maiparbeng ngarud ti kasdiay nga ar-aramidenna, nana. Ti agasawa ket rumbeng laeng nga agtinnulong. Dayta ti dina ar-aramiden, nana. Dina ammo ti tumulong kaniak. Ngem no managimbubukod ti maysa, maymayat latta no agkania-kaniada. Ania? Sikanto met ngamin, luklukuem ni baketmo. Saan a nasayaat ti kasdiay a galad ti asawa, Renato. Pangaasim kadi a ta tulongannak met iti trabahok, baket. Awan met mayat a makitangdan kaniak. Amangan kano no saanko nga ited ti tangdanda. Ay, nawaw. Parikutmo metten dayta, a. Please metten a, baket. Tulongannak koma. Ay, saan a mabalin. Ania? Adda pakitangdanak ita. Makaammoka metten iti gardenmo. Talaga kadi a dinak mapakawan? Uray mapakawanka, awanen. Awan panagtalekko kenka no kuarta ti saritaan. Itedko amin ti bayad ti nateng no agsingirak manen. Nalaingka laeng met nga agsao. Ania? Ammok nga agpatingga laeng manen dayta iti sao. No ipaneknekko kenka a nagbalbaliwak, mapakawannak ngata? Depende latta a. Ngem no ita, talaga nga awanen panagtalekko kenka. Agnanaedta nga agpayso iti maysa a bubong. Ngem iti kasta nga ar-aramidem, kasla saanta met nga agasawa. Agbalbaliwakon, baket. Promise. Ipaneknekko dayta kenka. Iti kasta, mapakawannakon. Ay, ket aramidem a, saan laeng a dayta agsao iti inuulbod ti paglaingam. Ay, nawaw! No dimo ammo nga ipateg ti panagtalek ti asawam, dumtengto ti kanito a mauma, ket dinakanto metten tulongan pay a pulos. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Hello, Manang Flor! Pasensiakan, adingko. Ita la a nakaawagak, ta busy-ak met iti trabaho. Ay, nawaw. Okay laeng, Manang. Maawatak, ta adda ket ngarud trabahom. Ay, wen gayam, nakasaritakon ti akinkukua iti daga a gatangem. Ania ngay ti imbagana? Mabalin nga itedmo kaniak ti contact number-na? Siakon ti nakisarita kenkuana para kenka, Manang. 500,000 kano daydiay, ngem mayat ta patag ken nalawa, Manang. Sika ngaruden ti mangilakad para iti titulona? Wen, Manang, siakon ta ammok a busy-ka dita abroad. Di bale, ta adda met ti kunada nga special power of attorney. Ala man ngarud, adingko. Agyamanak unay a. Ay, wen gayam, awan tawarna diay 500,000? Tinawarak, ngem awan kano, Manang. Last price kano daytan. Okay ngarud, ipaw-itko ti bayad ti daga, ta sika metten ti makaammo a mangilakad iti titulona para kaniak. Siguraduem laeng nga awan ti agbalin a parikut, ha? Wen, Manang, awan pagdanagam, ta siak ti makaammo iti amin. Alaemto laengen ti titulo kaniak no malpas. Okay. No ipaw-itmo ti pagbayadko, nayonam met laengen iti gunggonak a, Manang. Dimo liplipatan, ta kasapulak met ti kuarta tapno mailakadko. Ania diay 500,000 a mangmangngegko? Ay, nawaw, kuarta a, ania koma pay ngay? Apay a 500,000 ti dawdawatem? Ket 250,000 laeng kano met ti panangilakoda iti daydiay a daga. Nakadamagam met a 250,000 laeng daydiay. Ti mismo nga akinkukua a. Asino koma pay? Dimon dakdakamaten iti uray asinoman ti maipapan iti dayta a banag, Jerry. Naa, pagkuartaam ti kabsatmo. Agasem nga ita 250,000 a ganansiam. Adda kuarta ni Manang Flor ania, kabaelanna a bayadan dayta. Naa, dika makonsensia iti kasta nga ar-aramidem? Apay koma a makonsensiaak ket kuarta daytan? Dimmawatka la ngaruden iti gunggonam. Ammom, Jerry, easy money daytoyen. Mano a bulan nga itrabahuam dayta 250,000 ngay? No maammuan ti kabsatmo dayta, amangan no gumuranto kenka. Saanna a maammuan no agulimekka. Di bale a, ta awan met ti komunikasionda iti akinkukua. Ginatang met gayam ni manangmo Flor ti daga nga ilaklakoda, Tene. Wen, Uncle. Ket, kumusta ngayen? Nailakadmo kadi dagiti nasken a mailakad? On process pay laeng, Uncle. Nasayaat met ngarud no kasta. Mayat ta napanunot ti kabsatmo. Pagpatakderanna siguro dayta iti balayna. Dayta ti diak ammo, Uncle. Basta ti nakunana ket gumatang kano. Mayat ti lokasion daydiay a daga. La unay a, Uncle. Ay, wen gayam. Kaano nga agbakasion ni manangmo ditoy Pilipinas aya? Inton umay a tawen pay siguro, Uncle. Ay, nabayag met a saan a nagawid. Wen ngarud, makumikom ngamin iti trabahona idiay ballasiw taaw. Daytoyen ti daga a ginatangmo, Manang Flor. Ay na, agyamanak la unay, adingko. Naglaingkan nga agpili. Ay, wen gayam, Manang. Addan diay titulona idiay balay. Alaemto no kua. Ania ngaminen ti planom iti dayta a daga, Manang? Pagpatakderakto iti balayko, adingko. Adda budgetmo, Manang? Adda, ngem nayonak pay. Adda pay ngarud planom nga agsubli idiay abroad? Kapilitan a. Uray diak kayat, no choice. Mano laeng met nga iti sueldo ditoy Pinas, kurang daydiay a pagbiagak, uray singgelak. Iti kinangina ti magatgatang ita, ket talaga a kurang ti minimum wage ditoy lugartayo, Manang. Isu a maymayat latta ti agabroad. Masapul laeng nga aganusda tao. Bagaannakto man no agpatakderka iti balay, ta siakto manen ti makaammo, Manang. Nakaumayka met, Manang. Pudno kadi ti nadamagko, Berta? Ay, nawaw. Ania ti nadamagmo, Manang? 250 kano met laeng ti panangilakoda iti daydiay a daga. Ah? Ay, kua, Manang. Asino ti nakadamagam? Dimon saludsoden no asino. Basta adda nangidanon kaniak. Ti kayatko a maammoan ita, ket no pudno ti nadamagko. Wen, Manang. Agasem man dayta. Siempre, narigat met ti makisarsarita ken mangilakad iti papeles. Di met nangtedak pay iti gunggonam? Wen, ngem kurang daydiay, Manang. Ay, unaykan. Uray siak a kabsatmo, ulbodam payen. Mabalin met nga ibagam iti nasayaat kaniak no kayatmo a nayonak ti gunggonam. Dakdakkel pay ketdin ti ganansiam, ngem ti gatad ti daga a ginatangko. Naa, no dakkel unay kenka, di sika latta koman ti nangilakad ken nakisarsarita. Apay, nalaka aya met ti trabaho a kasdiay? Ania? Ania diay nadamagko nga adda diyo nagkinnaawatan iti kabsatmo? Kasano met ngamin, Uncle? 250,000 laeng gayam ti bayad ti daga. Ngem 500,000 ti siningirna kaniak. Ay, nawaw. Agasem nga ita 250,000 a diperensiana. Dayta ngarud, Uncle. Sabali pay manen ti dinawatna a gunggonana kano. Di doble-doble. Ay, anian ti kasta a galad ti kabsat? Saan met a dakes no dumawat iti gunggonana, ngem saan koma met a sobra, a. Ay, dayta ngarud, Uncle. Namimpinsan a napukaw ti panagtalekko iti kasdiay nga inaramidna kaniak. Agasem ngay daydiay, naaramidna ti nagulbod kaniak para laeng iti kuarta. Awan kadi ti impakitana a resibo kenka? Awan, Uncle. Titulo laeng ti intedna kaniak. Siak met, gapu ta kabsatko diay tao, nagtalekak kenkuana. Diak impagarup a gunggundawayannak met gayamen. Dayta ti rigatna no rupat kuarta ti maysa a tao. Isu nga inton agpaaramidak iti balayko, dakayonto laengen ti pangitalkak iti amin, Uncle. Ay, amangan no adda maibaga ti kabsatmo. Ti napateg ket adda papanan ti kuartak, Uncle. Narigaten, amangan no kupitannakto manen. Nagsubli ni Manang Flor idiay abroad, ngem saankayo pay a nagpinnakawan. Awan nasakit a bakrangko, lakay. Ay, nawaw. Sika la ngaruden ti adda basolna. Ania ngarud ti maaramidak? ket awan kano ngaruden panagtalekna kaniak. Wen a, ta dakkel unay met ti ganansiam iti daga a ginatangna. Pagyamanam a, ta saandaka a siningir. Sabali pay manen ti intedna a gunggonam. Naa. Awanen, agraman balay nga ipatakderna, ni Uncle Lucas kano ti pangitalkannan. Okay laeng kaniak. Di bali a, ta dakkel met ti naganansiak iti daga a ginatangna. Awan konsensiam met. Kabsatmo daydiay, ngem kasta pay laeng met ti aramidem kenkuana. Saanta man ngaminen a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Nalpasen dayta, isu nga ag-move on tayo metten. Dakkel met gayam ti balay nga impatakder daydiay a Flor. Wen, kaanakan. Isu ti nangpili iti disenyo. Mano ti budgetna dita ngay? Dakkel met a. Napanen ti mano a ribu. Adda met gayam kuartana ket. Sakitenna la unay ti 250,000 a ganansiak iti daga a ginatangna. Saan laeng ngamin a kuarta ti saritaan dita, nakong. Agraman panagtalek ti kabsatmo kenka ket nadadaelen. 500,000 kano met ngamin ti imbagam a presio ti daga. Maymayat no ti laengen gunggonam ti impanayonmo. No kasta ti inaramidko, umanugot ngata. Nayonanna ngata. Mannakaawat met ni manangmo, Flor. Saan nga imot daydiay? Basta dika met ngamin aglablabes a. Nagawid gayamen ni Manang Florberta, baket? Idi pay kalman a. Aya? Wen, saanak la a napan idiay balayna ta masadutak. Agpapasken ketdi kano pay inton Lunes. Ay ket mapantayo a. Kasadutko ti mapan. Adda met ti tricycle. Saantayo a magmagna. Ay, makitanto man. Ammom a sika ti nagkammali. Isu a saankay a nagkinnaawatan idi. Ket ita, sika ngarud ti agpakumbaba. Sika ti agpasensia kenkuana. Ania? Alangan met nga isu ti agpasensia kenka, ket isu ti biniktimam. Ammo kadi da Berta nga agpapaskenka ita, Flor, kaanakan? Wen, Uncle, naibagak met kadakuada. Nasayaat met no kasta, tapno awan maibagbagada. Wen, Uncle, uray kasdiay ti inaramidna kaniak idi, imbitadoda latta. Talaga a nasayaat ti panagpuspusom, kaanakan. Isu a mabimbendisionanka. Siempre met a, Uncle. Ha? Ne? Simmangpeten ti baboy. Panawanka pay ditoy ta tumulongak iti maaramid. Sige laeng, Uncle, ta ileppasko man met ti ar-aramidek ditoy. Ay, wen gayam, daan ti mayet ngay, makaumayda? Wen, makaumayda. Ngem inton madamdama, ta nasapa kano pay. Nasayaat met ta nakaumaykayo, Nana Selma. Ay wen, balasangko. Immayak tapno malanitan man met ti bibigko. Ay wen a, Nana. Adda insupotko a karne idiay para kadakayo. Nay, apay ngay a nangisupotka pay laeng ket nanganak ngaruden? Wen a ta sobra met, Nana. Ay, wen gayam. Pudno kadi ti nadamagko a saanen a dakayo ti caretaker da Amor? Saanen, balasangko. Saanda ngaminen a kasapulan ti caretaker ta agawiden ni nanangda. Di awanen pagnaedanyo, Nana. Nagsubliakon a iti kallapaw da Milay. Awan met ngamin pagpiliak, balasangko. Sa ket awan kuryente idiay. No kayatyo, agnaedkayo laengen ditoy balayko. Ha? Agdalus, agsibug iti mula ken aglaba laeng ti aramidenyo, Nana. Dikay madanagan ta mangtedak iti sueldoyo. Saankan nga agsubli idiay abroad, aya? Saan pay, Nana. Aginanaak pay iti makatawen. No umannugotkayo, di dakayonto ti pagbalinek a caretaker no agsubliak manen idiay abroad. Ay, wen a. Kayatko la unay dayta, balasangko. Naka-abroad laeng, kunam lan a sino metten. Ni Flor kadi manen? Mabusorak la unay iti naammoak, lakay. Ay, nawaw. Ania ti naammoam aya? Daydiay ketdin a Baket Selma ti pinagnaedna iti balayna. Idi pay met napalabas a lawas dayta, baket. Ni Nana Selma kano ti babaonenna idiay. Mabalin met a datayo laengen ti alaenna a babaonenna. Oho, Patiek met a mayatka. Sika pay laeng a nariri. Amangan no inton madamdama ket apaem pay ti kabsatmo. Agsubliak manen idiay abroad, nana. Dakayo ti pangitalkak iti balayko, a? Awan met ngaminen dagiti dadakkelmi. Ay, wen a, balasangko. Okay laeng kaniak dayta. Ngem kasano ngata a maitedko ti sueldoyo? No mabalin, ipaw-itmo laengen ken ni Berta a kabsatmo ta itedna kaniak. Ay, nawaw, saan a mabalin, nana. Amangan no kagudua laeng ti itedna kadakayo. Ha? Awan panagtalekko iti daydiay a kabsatko. Nangruna no kuarta ken sanikua ti saritaan, nana. Ne, ta apay met ngay? Wen a, ta napaneknekak a saan a mapagtalkan daydiay a tao. Ni Uncle Lucas lattan ti pangipaw-itak, nana. Isunto laengen ti mangted kadakayo. Naimbag daydiay ta dina paginteresan ti kuarta a saan a para kenkuana. Nagflighten ni Flor, ngem adda latta met daydiay a baket Silma idiay balayna, Uncle. Wen a, ta ni Silma ti caretakerna ita. Ay, nawaw. Daydiay a baket ti inalana kas caretakerna? Wen, kaanakan. Isu kano ti sueldoanna. Naglokon daydiay a tao. Addaak ngarud a kabsatna. Ni Silma met ti kayatna a sueldoan. Makitayo dayta nga ugali ti kabsatko, Uncle. No dakami ti inalana, di nasayaat koma. Isu pay met a pagtrabahuanmi. Ania ngarud ti maaramidam no saan a sika ti kayatna nga agbalin a caretaker? Saan met a mabalin nga ipilitmo ti kayatmo. Ken maysa, dinadaelmo ngaminen ti panagtalekna kenka. Isu a kasta. Naimbag a bigatyo. Sika gayam ti caretaker ti kabsatko? No ania ngata met ti impakpakanmo iti daydiay a Flor a? Apay a dakkel ti panagtalekna kenka, ket saandaka met a kapkapin-ano? No maipapan iti dayta a banag, ti laeng kabsatmo ti makasungbat. Saan koma met a siak ti umaymo ap-apaen. No apay ngamin a dika met pumanaw a? Mano ti it-itedna a sueldom aya? Ti laengen kabsatmo ti kasaritam, balasangko. Adda Diosyo ditoy? Ay, adda pay met, balasangko. Dinak man aw-awagan iti balasangko. Madam, kunam met kaniak a. Nalipatam sa met a siak ti kabsat ti bossmo. Ha? Ay, wen, madam. No kasta ngarud, itimplaannak iti Diosko, ta agbuyaak man iti dakkel a TV ti kabsatko. Siak pay laeng ti pagserbiam iti kasta, ket saan a sayang ti ipapasueldona kenka. Wen, madam. Kasta a, aramidem ti ibagbagak, iti kasta, awan rumsua a parikut. Ay, nawaw. Kunak la ketdi no asino ti bisita ni Selma a nakapigpigsa ti saona. Sika met gayam, Berta. Ania ti ar-aramidenyo ditoy, Uncle? Awan met ketdi. Masdaawak laeng no asino diay nakapigpigsa ti saona. Sika met gayam, kaanakan. Adda parikut, Uncle? Feeling doniaka ditoy balay ti kabsatmo. No kayatyo, di agpatimplakayo met iti Diosyo ken ni Nana Selma. Saan. Saan a dayta ti gagarak ditoy. Asino ngarud? Ni Nana Selma? Saan. Kayatko la a maammuan no asino ti bisita a napigsa ti saona. Nay, addaka met gayam, Sir Lucas. Agmeriendakayo pay a. Ay, saanen, Selma. Dimmagasak laeng, ta adda gayam ti kaanakak ditoy. Sige, agpakadak met laengen, ta adda lakadko ita. Naggapgapuam met. Imbatim pay dagiti annakmo ditoy balay. Di bali a, ta ammoda metten ti ar-aramidenda ditoy. Naggapuam ngamin aya? Iti mansion ti kabsatko. Ania? Kasdiay gayam ti rikna, no pagsersirbiandaka ti makuna a babaonen. No kasta, napanka idiay tapno ag-feeling donia? Impadasko laeng met a tapno ammok no ania ti riknana. Agraramanka ketdi a. Ammom la ngaruden a nasakit ti nakem ti kabsatmo kenka nga agingga ita, napanka pay laeng idiay balayna. Di bali a, ta juice laeng met ti ininumko. Awan met ti nakawko idiay. Uray pay, anianto laengen ti panunoten ti kabsatmo? no maammoanna a napanka manen idiay. Ania ti masapulmo, kaanakan Flor? Dakayo ti inawagak, Uncle, ta saan nga agpudno ni Nana Selma kaniak. Ania ti saanna nga ipudno, kaanakan? Pudno kadi ti ite-text dagiti kaarruba a mapmapan ni Berta idiay balay ken ap-apaenna kano pay ti caretaker-ko, Uncle? Mabain laeng siguro ni Selma a mangibaga kenka, kaanakan. Kayat kadi a sawen dayta a pudno ti indanon ti kaarruba, Uncle? Wen, kaanakan, pudno la unay. Namin-ano a nakitak ti kabsatmo idiay. Feeling dunia, isu ti pagserserbian ni Selma no dadduma. Ay na, talaga met daydiay, a. Ap-apaenna la ngaruden ni Nana Selma. Ti kayatna, pagserbianda pay gayam. Awagam ti kabsatmo, ta bagbagaam, kaanakan. Ipalawagmo kenkuana no apay a saan nga isu ti nangitalkam iti balaymo. Iti kasta, ammona ti pagluglugaranna. Ay, nawaw, nagipulong daydiay a baket Selma kenka? Dagiti kaarrubak ti nangidanon kaniak. Pangngaasim a, dimo ap-apaen diay baket. Ad-adda pay a talkem daydiay a baket, ngem siak a mismo a kabsatmo, manang. Gapu ta ammok a mapagtalkan ni Nana Selma, saan a kas kenka a nalaka a masulisog. Ania? Naimbag ni Nana Selma a, ta saannak a lukuen, saannak a gundawayan. Adda kenka dayta, ngem no adda mapasamak iti balaymo, awan bibiangmi dita. Nabayagen a caretaker da Amor ni Nana Selma, isu nga ammok lattan a mapagtalkan daydiay a tao. Saan a kas iti dadduma dita, nga uray kabagianna ket gundawayanna latta. Naa. Basta kasdiay a, irespetom no ania ti desisionko, ken dimo riribuken ni Nana Selma. Dika met laengen mapmapan idiay balay, ta awan karbengam idiay. Nalawag kadi, ha? Di wen laeng, pagan-anok koma met dayta a balay ngay. Bye! Kunam lan a sino nga agsasao. Agbainka met a ngamin. Awan makagapu tapno mapanka idiay. No saan a sika ti kayat ti kabsatmo nga alaen kas caretaker-na, irespetom ti desisionna. Masayanganak ngarud iti it-itedna a sueldo ni Baket Selma. Awanen maaramidam, ta sika met laeng ti nangdadael iti panagtalekna kenka. Mabuteng la ketdi no gundawayam manen. Isu a daydiay, agan-annad metten ti kabsatmo. Ay, nawaw! Laglagipentayo koma a kanayon a ti pananggundaway iti padatayo a tao ket saan a mangipaay iti bendision. No di ket isu ti pagtaudan wenno pangrugian ti riri, ken saan a pakikinnaawatan ti maysa a pamilia. Isu a sakbay a maladaw ti amin, aramidentayo koma ti rumbeng. Ditay ngarud manggundaway, tapno saan a mapukaw ti ipapaayda a panagtalek kadatayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw, sika met gayam dayta, Mari Becca. Diak pay ammo a nagawidka gayam. Wen a, ta kailiwko metten ti pamiliak, Mare. Kumusta ngay ti trabahom idiay siudad? Okay laeng met. Agsubliak manen inton Lunes. Ay, wen gayam, agsapsapul iti babaonen ti baknang a kaarruba ti bossko. Amangan no mabalinak met dita, Mare. No kayatmo, di agkuyogta nga agpasiudad inton Lunes, ta kasaritam ida iti personal, Mare. Wen sa nga agpayso a. Isu met laeng nga awan pagtrabahuam ditoy. Wen ngarud, awan metten pakitangdanan, nalaka ngamin ti nateng ita. Ay ket pagpanpanunotam a, Mare, no kayatmo met laeng ti agtrabaho idiay. Sigun iti baket nga amok, awan kano anak dagiti agassawa a pagserbiam. Isu nga awan asikasuem nga ubing. O, di nasaysayaat manen no kasta. Wen a, ti laengen trabaho iti uneg ti balay ti panunotem. Ipadasmo ti ag-apply, Mare. Ania't ammom ngay? Amangan no makapasaka iti standard dagidiay nga agassawa. 25 mo pay laeng gayam. Wen, madam, saan nga ubing ti kasapulanmi. Diay koma baketen. Tay 40s wenno 50s koma. Ay, nawaw, masapul kadi a baket, madam? Wen a, katawenam ngamin ti sigud a babaonenmi, ket nakasadsadut. Dina maanusan ti trabaho ditoy. No siak, nairuamak iti trabaho, madam. Kabaelak ti agluto, agdalus, aglaba. Kabaelak nga aramiden amin, madam. Siguradoka kadi? Amangan no ibagbagam laeng dayta. Pobrekami laeng, isu a nairuamakon, madam. Sapay la koma a ta awatennak. Talaga a kasapulak ti trabaho, ta awan met pagtrabahoak iti lugarmi. O sige, awatenka. Ngem siguraduem laeng a maanusam ti trabaho ditoy. Wen, madam. Siguraduek nga awan pagbabawyanyo a nangawat kaniak. Agyamanak la unay, madam. Mangrugiakon iti trabahok inton umay a lawas, tatang. No kasta, naawatka iti trabaho nga ibagbaga ni Becca a gayyemmo? Wen, tatang. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta, anakko. Adda met laengen pagtrabahuam. Kaano nga agpasiudadka ngay? Inton Domingo, tatang. Saysayaatem met ti trabahom idiay a. Ay, nawaw. Siempre met a, tatang. Dayta laeng aya. Aganuska, ta narigat met laeng ti trabaho ti babaonen. Isu ngarud a nag-applyak, tatang. Ania't ammotayo ngay? Amangan no daytoyen ti sungbat ti arapaapko a bumaknang. Bumaknang a dagus. Basta kasdiay, tatang. Umayka man pay ditoy, Luisa. Apay kadi, madam? No malpas ti panagdalusmo, pakilabamto dagitoy a kurtina, agraman dagiti pigadan. Ay, nawaw. Ammona a saanak pay a nalpas iti ar-aramidek. Adda manen ipaaramidna. Kasla saan nga agpampanunot met daytoy a babai. Nangngegmo kadi ti imbagak, a? Ay, wen, wen, madam. Nangngegmo met gayam no apay a nakabaybayagka a sumungbat. Diak ammo no adda naisawangko a dimo nagustuan wenno ania. Ah? Awan met ketdi, madam. Adda la nalagipko. Sige, siakon ti makaammo kadagiti kurtina, madam. Agsaganakay ketdin no adda trabahoyo ita. Agyamanak la unay. Awan rumbeng a pagyamananyo, ta mabaybayadan met ti panagtrabahok ditoy, madam. Madama met gayam ti panagdaldalusmo, Luisa. Ni, nakariingkay met gayamen, Sir Alan. Naimbag a bigatyo, sir. Kasta met kenka. Ni madammo ngay? Nasapa a rimmuar, sir. Ania nga oras kano ti panagawidna? Awan met nadakamatna, sir. Kasta aya? Agsaganaak met ngaruden, ta adda trabahok ita. Mangankayo pay a, sir. Mangidasarak iti kanenyo. Agkapeak laengen. Uray sika, agkapeka latta dita no mabisinka. Itimplaankayo ngaruden, sir. Siakon, nakababain met kenka. Ania koma ngay ti pagbainanyo? Pakaragsakak met laeng ti agserbi kadakayo. Ania? Ay, ti kayatko a sawen, amongkayo. Isu a rumbeng laeng nga aramidek no aniaman ti ipaaramidyo kaniak, sir. Agrubbuatakon, Luisa. Mangankayo pay a, sir. Saanen. Agdardarasak ngamin. Aglutoak iti paboritoyo a sinigang, sir. Awan met imbagak nga aglutoka. Ay, kua, Siempre, kayatkayo a pagserbian, sir. Saanen a masapul nga aramidem ti kasta. Di bale a, ta awan met ni ma'am. Ken saanak met nga agipulong kenkuana ket. Ania't kayatmo a sawen? Dakayo ketdi met, sir. Ammoyon a no ania ti kayatko a sawen. Ania? Sige, agtugawkayo, sir. No kayatyo, ikkankayo pay a iti free massage. Bisinmo laeng dayta. Manganka ketdin ta aramidem dagiti rumbeng nga aramidem ditoy. Saan man a dayta kinagarampingatmo ti nangruna. Awan kadi da sir ken madam dita balayda, Mare Luisa? Awan, Mare. Adda trabahoda a dua. Isu a nakaruara. Ket, ania ngaminen tay kunam nga ibagam kaniak, Mare? Panagkunak ket adda met panaggusto ni sir kaniak. Ay, nawaw. Apay metten a kasta ti ibagbagam? Ay na, ni Sir Alan ti sungbat iti arapaapko a bumaknang, Mare. Ay, sus! Dakes ti kasta a kapanunotam, Mare. Apay dika mabuteng aya? Dika mabuteng no idemandanaka ni madammo? Adda kuarta ni Sir ania? Ay, pangaasim a, saan man a kumkumpormi ti mapanpanunotmo. Immayka ditoy tapno agtrabaho, saan a tapno riribukem ti biag ti bossmo. No siak ti pilian ni Sir, o di instant baknang da tao, Mare. Ania? Ay sus, imposible a mapasamak dayta nga arapaapmo, Mare. Mamatika met a piliennaka ni Sir ket adayo a napinpintas ni Madam ngem iti sika. Nalabeska met nga agsasao. Ibagbagak laeng ti pudno ta narigat ti mailawlaw-an, Mare. Ne, apay a kasta ti kawesmo, Luisa? Saan pay ngamin a namagaan ti uniformko, Madam. Ania? Dikay madanagan, ta no mamagaan daydiay, agpellesak met la a dagus. Okay. Masapa ti trabahok ita. Aglutoka iti dinner ta ditoyak a mangan. Okay, Madam. Ay, wen gayam, naibusen ti abastotayo. Agpalengkekanto. Adtoy ti igatangmo. Ti listaan ti gatangek ngay, Madam? Isu ti nailista iti bassit a papel. No adda saan nga available, i-message-nak tapno ammok. Wen, Madam, areglado. Ala, agrubbuatak ngaruden. Aglutoka latta iti breakfast, ta saan a rummuar ni sir mo ita. Day off na ngamin. Ay na, kayat a sawen dayta. Agmalmalem a dakami ken ni sir ti adda ditoy balayda. Masapul ngarud nga agpapintasak. Good morning, sir. Ay, nawaw. Apay a kasta ti kawesmo, Luisa? Apay kadi, sir? Nagalasakit kitaen. Saan met a, sir. Bagbagaykonto pay. Adda met ngamin ti uniformmo. Saan pay ngarud a namagaan, sir. Lima a pares ti uniformmo, saan aya? Wen, sir. Pangngaasim ta ag-uniformka koma. Diak magustuan ti kasta a kawesmo, a. Sa ket nakacyclingka pay. Agtugawkay ketdi ta itimplaankayo iti kapeyo, sir. Saanen. Kabaelak ti agtimpla iti kapek. Ita man pay, sir. Diyo kayat a pagserbiankayo, ha? Ay, dimo man iyasideg ta rupam kaniak. Sensitibokay la unay met, sir. Ammuem ti limitasionmo iti daytoy a balay. Naawatam kadi? Nagawidka met gayam, Becca. Wen, tata, naka-leave-ak ngamin. Ni Luisa ngay? Nabati idiay siudad, tata. Sabali ngamin ti boss-na. Saan nga agpada ti leave ken day off mi. Ah, kasta kadi. Ania ngaminen ti gagaram, nakong? Immayak ta napateg ti ibagak kadakayo, tata. Ania ti ibagam, nakong? Diay anakyo, Tata Julio. Apay ni Luisa? Adda kadi dakes nga inaramidna? Ay na, naidumduma met ti arapaap daydiay a gayyemko, tata. Apay kadi aya? Ania ti arapaapna? Agasem man ta kayatna nga agawen ti asawa ti boss-na, bareng isu kano ti pilien ni Sir Alan. O di, instant baknang kanonto metten. Ay, nawaw. Imbagana ti kasta kenka? Wen, Tata Julio. Anian ti kasta a kapanunotanna? Bagbagaanyonto man, tata. Ibagayo a dina ibirbirok ti pakaisadmakanna, ta saan a basta-basta ti kasdiay a planona. Ita laeng a nakitak a nag-make-up ka. Saan a make-up daytoy, madam. Sunblock laeng daytoy. Saan pay ngamin a nalpas ti ipapaaramidyo kaniak iti ruar ket? Ket no madlaw a naka-blush on ka pay. Ay, nawaw. Ti la dildillawen met daytoy a babai. Adda ibagbagam? Ah? Awan. Awan, madam. Ay, ania ngaminen ti ibagayo kaniak? Adda tallo nga aldaw a leave ko. No kayatmo, mabalinmo met ti agbakasyon. No agawidak, di mano nga aldaw ngay met a saanko a makita ni sir. Oh, apay a dika sumungbat? Kasla saanka met nga interesado. Sigurado kayo kadi nga okay laeng kadakayo nga agbakasyonak, madam? Wen a, saan a bale ta addaak met nga aggunay ditoy balay ken mangasikaso iti asawak. Okay, madam. Kaano ti leave yo aya? Mangrugi inton Martes. No agawidka, mabalinmo met ti agbiahe inton Martes. Nasayaat met ta nagawidka met laengen. Agbakasyonak laeng, ta naka-leave ni madam, tatang. Ania diay nadamagko? Ay, nawaw, ania ti nadamagyo, tatang? Planom kano met nga agawen ti asawa ti bossmo? Ni, saan a pudno dayta, tatang. Ni Becca a gayyemmo ti nangidanon kaniak. Imposible met nga agulbod daydiay. Talaga met daydiay a babai, a. Saan a mapagtalkan. Apay a dika makasungbat? Ah? Ay, kua, awan dakes nga ar-aramidek, tatang. No awan dakes nga ar-aramidem, awan koma ti idanonda kaniak. No kayatmo ti bumaknang, aggagetka. Gun-odem dagiti arapaapmo babaen iti nasayaat a wagas, anakko. Dimo ibirok ti pakaisagmakam, kunakto met. Ania ngata no agbirokka laengen iti sabali a babaonenta, honey? Adda kadi parikut ken Luis, a? Kasla adda ngamin dakes a panggepna, honey. Ania koma ngay dayta dakes a panggepna? Kitaem a, ket kasla agpappapansin kaniak, honey. Ania? Tunggal awanka ditoy balay, ket feeling asawak daydiay a babai. Amangan no na-misinterpret mo laeng, honey. Saan a. Talaga ketdi nga adda dakes a panggepna daydiay. Apay, kursunadam kadi? Saan a pulos, honey. Sika laeng ti ay-ayatek ania. Uray ania pay ti ar-aramiden daydiay a Luisa, sika latta ti piliak, honey. Saanak laeng ngamin a komportable no kasta a dakdakami laeng ti adda ditoy balay. Tsismosaka met ania? Ay, nawaw. Tsismosa? Apay a masapul nga istoriaem ken ni Tatang dagiti imbagbagak kenka, ha? Inaramidko ti kasdiay ta diak kayat a maisagmakka, Mare. Dimo kayat a maisagmakak? Wenno kayatmo laeng a lapdan ti planok? Bagim laeng ti ibabainmo no kasta ti aramidem, Mare. Imposible a magustuannaka ni Sir Alan, ania? Saanmo a sigurado, isu a dika agsao iti kasta. Ay na, siguradoakon. Loyal ni Sir Alan iti asawana, isu a dika agbalin a feelingera dita, Mare. Feelingera met a sasawem. Talaga met, feelingeraka no ti adda iti panunotmo ket magustuannaka ni Sir Alan. Agkapekayo kadi, sir? Itimplaankayon? Saanen. Adda kadi naisawangko a diyo nagustuan, sir? Ammuem ti pagluglugaram, kunak manen. Ay, nawaw. Apay kadi aya, sir? Makadlawakon iti kasta nga ar-aramidem, a. Kitaem man ti kasta langam. Awan met ni Ma'am Grace. Maiparbeng ngarud ti kasta nga aramid ti maysa a babaonen. Adda man ken awan ni madammo, ammuem koma ti pagluglugaram. Iti kasta, ket awan rumsua a parikut. Ay, sensitibokay la unay met, sir. Lalakiak, isu a kabisadok ti kasta a garaw ti maysa a babai. Pangngaasim, honey, sukatamon daydiay a babaonenta. Talaga a saanakon a komportable kenkuana. Saankon a maanusan daydiay. Wen, maudi a lawasna ita met laeng. Nabuyak iti CCTV dagiti ar-aramidenna tunggal awanak ditoy balay. Ket maawatak itan no apay a kayatmo a papanawen. Agyamanak la unay, honey. Diak kayat a daydiay a babai pay ti makagapu tapno agsinata. Awan pagdanagam, ta kasaritakto met laeng inton madamdama. No kasta met laeng ti galad ti babaonen, uray awanen. Anusak lattan ti aggunay ditoy uneg ti balay. Kunakto met ngamin kenka, honey. No mangalaka iti babaonenta, tay koma 40s wenno 50s na. Naasianak laeng iti daydiay a Luisa, ta naibagana nga awan dadduma a papananna. Ken kasapulanna ti trabaho, isu nga inawatko latta. Diak met impagarup a kasta ti aramidenna, honey. Agimpakekan. Ay, nawaw. Apay kadi, madam? Apay nga agimpakeak? Daytoyen ti maudi nga aldaw nga agtrabahoka kadakami. Ha? Ania kadi ti napasamak, madam? Diak magustuan ti ar-aramidem iti asawak. Madam? Tapno ibagak kenka, nagipulong ni sir mo kaniak. Isu nga ammok no ania ti ar-aramidem tunggal awanak ditoy. Ania? Ala, rugiamon ti agimpake, ta pumanawka ita met laeng. Madam, kaasiannak koma, a. Awan dadduma a papanak. Awan ammok a pagtrabahoak. Pasensiakan, ngem nakapangngedengakon. No kasta, awanen trabaho a subliam idiay? Awanen, Tatang. Ay, nawaw. Inikkatnak ni Madam, ngamin, mabuteng daydiay no maagawko ti asawana. Saan man a komporme ti isawsawangmo, sika, Luisa? Ibagbagak laeng met ti pudno, Tatang. No kinapintas laeng ti saritaan, atiwko a daydiay a Madam Grace. Kuarta laeng met ngamin ket ti lamangna kaniak. Ti la ibagbagam met. Kayatyo a makita ti picture-na, Tatang? Saanen! Uray dimo aklonen. Ammok lattan nga adda kalokuan nga inaramidmo. Agpayso la ketdi ti ibagbaga ni Becca a gayyemmo. Kayatmo nga agawen ti asawa ti boss-mo. Isu a dayta, naikkatka ketdin iti trabahom. Sika met gayam ti masalawko. Apay kadi, Tata? Ania ti nadamagmo maipapan ken Luisa a gayyemmo? Ay, nawaw. Ania a maipapan ken ni Luisa, Tata Julio? Ti maipapan iti pannakaikkatna iti trabahona a. Ay, daydiay kadi? Ilibakna ngamin ti naibagam kaniak idi ket awan kano dakes nga ar-aramidenna. Ay na, agul-ulbod ti anakyo, Tata. Kinapudnona, adda manen inaramidna a kalokuan. Revealing kano dagiti isusuotna, ket adda ngarud uniformna. Ken gapu ta saanen a komportable ni Sir Alan, inikkatda ketdin iti trabahona. Imbirokna ti nakaisagmakanna. Ania ngay ita? Isu ketdin ti naawanan iti trabaho. Pagyamanan latta a ta inikkatda laeng iti trabahona, Tata, saanda nga indemanda. Ngem nakababain latta ti kasdiay nga inaramidna, nakong. Daytanto pay ti gimmuraanna kaniak, Tata. Nasakit ti nakemna ta kinontrak ti planona. Husto laeng ti inaramidmo, Becca. Uray gayyemmo, no biddut ti aramidna, masapul a bagbagaam. Nakababain la unay, Luisa, anakko. Ay na, Tatang, pangngaasiyo ta ag-move on tayo koman. Naa, iti panagkunam kadi, ket maiparbeng ti kasdiay nga inaramidmo? Impadasko laeng met no epektibo. Kasdiay kano met ti diskarte dagiti dadduma. Ania a klase ti diskarte dayta? Kua, Tatang. Pangngaasim ta aramatem ti utekmo, anakko. Saan a ti pamiliatayo ti ibabainmo, kunakto met. Ala, wenen. Agbainka met iti boss-mo a. Ammuem ti lugarmo. Dika agbalin nga agraraman a bumaknang babaen iti dakes a wagasmo. Ta ngiwatyo kadi, Tatang. Ipangagmo ti maibagbaga kenka, ta amangan no inton sumaruno ket dayta nga arapaapmo ti pakaibaludam. Ay, nawaw! Saan a dakes ti agtarigagay a bumaknang, ngem gun-odem koma daytoy babaen iti nasayaat a wagas. Dika agaramid iti maikaniwas. Ta imbes a bendision ti maawatmo, amangan no pannakadadael ken pannakaibabainto pay ketdi ti magun-odmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.